Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аизара». Хәлыбзиақәа даҽазныкгьы, уаха ҳара ҳдырраҭара темас иамоуп ҳаԥхьаҟа ишьҭоу алхрақәа. Убри аҟынтәи асасцәа аефир ахь иааиз уажәы ишәсырдыруеит. Беслан Камкиа, Аиашареи Аҿиареи рзы Жәлар рфронт. Дмитри Габелиа, апартиа «Аинар», Анеза Ҭарԥҳа, апартиа «Амцахара», Алхас Манаргиа, «Аԥсны Акзаара», Жәлар рфорум, Ҭемыр Гәлиа, апартиа «Аԥсны» ахаҭарнак Гиви Габниа, Виачеслав Цыгәба, Аԥсны акоммунистцәа рпартиа, иара убас Иури Кәыҵниа, Жәлар рпартиа ахаҭарнак. Бзиала шәаабеит зегьы. Ҩ-партиак рхаҭарнакцәа мааиӡеит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәаҳҳәарц ҳҭахуп, ҳара ҳдырраҭара ашҟа апартиақәа дара рхатә гәаԥхарала иаарышьҭуеит ирҭаху рпартиа иалоу рхаҭарнакцәа. Иахьа Аԥсны аекономика аҿиара апартиеи Демократиатәу Аԥсны захьӡуи апартиақәа рхаҭарнакцәа ыҟаӡам. Мзызс иамоу ҳаздыруам, аха нас имааиӡеит. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳааины ҳаҽԥынгылеит Жәлар реизарахь алхрақәа. Ушьҭа ирылагеит, ишыжәдыруа еиԥш, аинициативатә гәыԥқәа ашәҟәы рыҽҭаргалоит, акандидатцәа ақәдыргылоит, апартиақәагьы рхаҭарнакцәа рсиа анагара иалагахьеит. Ажәлар рҿы ирласны еибырҳәо зҵаароуп, абри Жәлар реизара адепутат, иара нас иааидкыланы апарламент ахықәкы хада иазусҭцәоу, адепутат дазусҭцәоу алхыҩцәа зны-зынла ианарҩашьо ыҟоуп. Иарҩашьоит, избанзар, абри алхыҩ ибжьы аазхәарц зҭаху алхыҩцәа рҿы даннеилак, сара аӡәы аҵеиџь шәзыҟасҵоит иҳәоит, даҽаӡәы атрансформатор шәзаасхәоит иҳәоит, даҽаӡәы шәсыркьаҭоит иҳәоит, нас алхыҩ дҵаауеит, иаҳзыҟаиҵеи ҳәа. Алхыҩ дацклаԥшӡом апарламент аҿы адепутат иӡыриго азакәан ҿыцқәа, мамзаргьы зынӡа ус имоу. Алхыҩ изыҳәан бжеиҳан ихадахо иалагеит асоциалтә хырхарҭа змоу азҵаарақәа. Абри ҳалацәажәар сҭахуп, раԥхьаӡа иргыланы шәгәы ишԥаанаго, дызусҭада адепутат, изакәи апарламент? Абас абри азбука ҳалацәажәошәа иҟалоит, аха зегь акоуп. Иури, шәара шәыла ҳалагоит. Ҭабуп. Ажәлар, абзиара шәымаз, иаҳзыӡырҩуа иахьа. Ари азҵаара, ҳәарас иаҭахузеи, идууп, иахцәажәоит ирацәаны аганқәа рахьала, џьара шәаргьы убра шәалахәны избоит, Facebook аҟны ҳара еиҿаҳкаап гәыԥк, иахәҭоу убрахь инеиуа ҳара иқәҳаргылап ҳәа абри зеицәажәарақәагьы ыҟоуп. Убри зегь зыхҟьо иахьа, ҳәарас иаҭахуи, ԥыхьа иҳамаз апарламент аусушьа цқьа иахьыргәамԥхо ауп ажәлар рҟны. Аиаша азыҳәан, сара исҳәар сҭахым, уаанӡа иҟаз апарламентқәа, иара уажәтәи иҟоугьы зынӡак акгьы ҟарымҵеит, зынӡак иԥсыҽуп ҳәа ҳәара сҭахым, аха иубаратәы иҟоуп, иахьа ҳара ҳсоциалтә ԥсҭазаара шышьақәгылоу, ҳполитикатә ԥсҭазаара шышьақәгылоу, абри зегьы агәынамӡара ахьыҟоу, апарламент ибзианы аус ауазар, Аԥсны зегь бзианы аус ауазар, иҟарҵо зегь бзиазар, ҳсоциалтә ԥсҭазаара ибзиахар акәын. Уи ус ианыҟамло, ҳәара зҭахуи, агәынамӡара раԥхьаӡа захьынеиуа анапхгараҟны иҟоу роуп. Анапхгараҟны иҟоу иреиуоуп, уажәы хәыҷык абри аконституциа ԥсышәала ибзианы еиҭаганы иҟоуп, аха зегьы, са исыздырам ара итәоу зегь шәаԥхьахьазар акәхап, аха ҳажәлар рҟны аԥсышәала иаԥхьан издыруа маҷуп. Аконституциа здыруагьы урысшәалоуп ишырдыруа. Аҟынтә убра атерминологиа хәыҷык акалашәа иҟоуп. Сара сгәаанагарала исҳәо, ус ишоуп, ҳконституциа ус иануп, власть еиҭагоуп амчра ҳәа. Заҟа ииашоу сыздырам, иара аконституциа бзиан, ԥсышәала ибзиан. Ажәлар рымч рҳәон есқьынагьы. Ажәлар рымч ауп, аха авласт ажәлар, сара стәала хәыҷык ииашоуп. Уи ус еиҭагоуп. Зегь ақәшаҳаҭхазар акәхап, аха сара стәала анапхгароуп. Амчра закәу силовые структуры, амилициа, апрокуратура, ар, убарҭ роуп амчрақәа. Ари сара стәала анапхгароуп. Ажәакала, сара стерминологиала сцәажәоит. Ҳажәлар уиаҟара усгьы-усгьы еиҵаны ирымаӡам, аҟынтәи еилазгом ҳәа сыҟоуп. Хыџьара ишоуп, иҳамдыруеи, анагӡаратәы, азакәанԥҵаратәы, азинԥҵаратәы, агьи, аӡбаратә напхгара ҳәа. Урҭ хаз-хазы иҟоуп. Аиашазын, бзиара дун сара избо, ҳара ҳпарламент, абри азакәанԥҵаратә ҳәа иҳамоу, зынӡак зхы еиқәиҭу, даара имаҷуп аҳәынҭқарра аҟны абас астатус ахь ахы иахьақәиҭу. Ишԥасҳәари, ма ахада, апрезидент ҳәа зырҳәо илшо, ԥхьатәи арцарагьы усқәа ыҟоуп. Ҳара ҳҟны уи ҟаиҵар илшаӡом Аԥсны Ахада. Иалырхит апарламент, дара рзакәанқәа аԥырҵоит, уа аиқәшаҳаҭрақәа ыҟоуп, аха дара амч ду рымоуп. Уи акәым, ҳара ҳпарламент иалшо, Аԥсны Ахада дақәымшаҳаҭхар, ирыдыркылаз азакәан еиҭеизаны, бжьыҭирала, хыџьара ихәҭаны ҩба еиҳаны, еиҭа ианрыдыркыла, Аԥсны Ахада дақәшаҳаҭхароуп. Уи имаҷуп иахьыҟоу. Избанда, уи амч ду рынаҭоит. Саҭашәымҵан, аха шәажәа ԥысҟар сҭахуп. Зегь акоуп, убри ахьы шәазкылсыр сҭахуп сызҵаара. Нас алхҩы изыҳәан иалихуа адепутат дызусҭада? Убри апарламент ахь дзаҳашьҭуеи ҳара ҳкандидат? Ну, ус иуҳәозар, зегьы ирҳәо иоуп, ахшыҩ ду имазароуп, игәра ҳгозароуп, бзиоуп, аӡәгьы мап ацәикӡом. Аха избан изалымшо? Атрансформатор аазхәо амал змоу дыҷкәына бзиазар ауеит, дхазыназар ауеит агәылара азлара азын, аха абри адепутатрахь иаҳашьҭуа аҷкәын бзиа дызлаиеиԥшыми? Уажәы аҭак ҟасҵоит сара, уи саҿуп ацәа. Хәыҷык сажәа рушәа ббозар, аха уи злаҟало убри ауп, ҳара хқыҭак, ԥшьқыҭак леидкыланы ауаҩ дықәҳаргылоит. Нас иреиҳәоит, уара ари шәзыҟасҵоит, ари шәзыҟасҵоит, шәалсхуеит, ҳара даҳтәуп, насгьы дҳашьоуп. Ҳаҷкәын дҟаҳамҵо, ана дааит, Манаргьы Тҟәарчалынтәи дзалҳхуа, ҳара сашьа Кәыҵниа дыҟоуп. Уи ҳәарас иаҭаху иус ауеи? Ҳара апартиала иалаҳхуазар, апартиа сила иалаҳхуазар, апартиа бжьоуҭозар, усҟан апартиа аидеиақәа иқәнаргыло инанагӡама, ԥыхьа иаҳәаз инанамгӡама, инанамгӡазар, ари апартиа ҳажьоит, баба, иқәдыргыло ауаа мцуп. Избанзар, ауаа зегь бзиоуп, аха абри апартиатә сиахь ҳанмиас, убри ҟаҳҵаанӡа еиҭах, еиҭах абри ҳазҭагылоу аҭыԥ аҟны ҳнанаго. Аха иалымшеит. Иҟалома, Угәалашәозар ҟалап, Иура, саҭашәымҵан, аха исҭахуп аполемика аицәажәара ҟаларц азыҳәан, убри апартиатә сиақәа уи уажәтәи азакәан ала имцаӡеит. Имцаӡеит. Убри аҟынтәи ҳара ҳазлацәажәо иахьа иҳамоу ареалтә ԥсҭазаароуп. Беслан, угәы ишԥаанаго? Да. Абжьыҭаҩ, абжьы зиҭо ауаҩы, нас даналихуа, абри асоциалтә ԥсҭазаараҿы агәыӷрақәа, уигьы амц гәыӷрақәа рызҭо иакәу, абри адепутат истатус шәалацәажәар сҭахуп. Ааи, азҵаара бзиоуп, иагьактуалтәуп иахьатәи аамҭазы абри азҵаара еилырганы ажәлар ирымазар, иаҵанакуа апарламент ҵакыс иамоу, адепутат ҵакыс иамоу иусураҿы абри даараӡа еилкааны ирымазар роуп ауаа зегьы инхо. Абри ҳалацәажәар сҭахуп. Аиеи, саргьы ус сгәы иаанагоит абри аҿыц парламент иаҳа еиӷьхоит, иаҳа аус ауеит азакәан аганахьала, иаҳа аус ауеит контрольтә функциақәа нанагӡо, избанзар, ус гәыӷра сымоуп, изыбзиахо, избанда, иаҟаҳҵаз азакәанқәа, иԥаҳҵаз, еиҳа аполитикатә еицлабрахь ахырхарҭа амоуп. Убри аҟынтә адепутатцәа иаҳа, ну, аицлабраан иаадрыуеит зегьы иаҳа еиӷьны, иҟоу иаҳа далырхуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанда абри иаҟаҳҵаз алагала, азакәан аҿы, да. Ааи, убри бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, убри шьаҿак ҟанаҵоит аԥхьа. Абри апартиақәагьы азин ахьрымоу аокруг аҿы. Аха, ну, Иура, шәхаҵкы, ҳара иахьа иҳамаӡам убас еиԥш иҟоу апартиақәа, ажәларгьы урҭ апартиақәагьы, ус партиа Сиалагьы, уигьы аус амур ауеит. Виачеслав Михаил-иԥа, сара сгәы иаанагоит, салагара, да, мап, хәыҷык асҭахуп. Абарҭ апартиақәагьы аизҳара иаҿуп. Ус ҳгәы иаанагар сҭахуп, ус сҳәар сҭахуп, апартиақәагьы аизҳара иаҿуп. Ари раԥхьатәи зҵаарақәоуп, даргьы иқәдыргыло, уи азыҳәан абарҭ апартиақәа наҟ-наҟ иаҳагьы ишьақәгылоит ҳәа сгәы иаанагоит, аха раԥхьатәи ашьаҿа ҟаҵоуп. Аполитикатә еицлабра аградус иацнаҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы абас аҭаацәа ирдырыргьы сҭахуп апарламент иаанаго. Апарламент ари азин ҭҵаа, азин, азакәан, ааи, азакәан заҟа ибзиахо, азакәан заҟа, значит, еицаҳтәу аиашара, иаҳзеиԥшу аиашара, иахьа заҟа иацныҟәо аҟара убриаҟара ибзиахоит ауаа рыԥсҭазаара. Абри иҟоуп абри еиԥш, урысшәала, ҭырқәшәала здырам ишаало, апопулизм. Апопулизм ҳацәшәароуп ҳара. Иҟоуп убри еиԥш, да, ҳцәа ҳахьчароуп, избанда апопулизм ари ауаҩы дажьоит. Апопулистцәа ҳәа рыхьӡуп убри еиԥш аполитикцәа, абри, ишԥарҳәо, рхы бзианы иаадырԥшуеит, насгьы абри иахьа ииҭаху, иахьаҵәҟьа ииҭаху ауаҩы иеиҳәоит, нас ари иҟаҵашьа иара имаӡам, иара ифункциақәагьы иаҵанакӡом. Уи даҽа мчык аус ауроуп. Даҽа мчык абри исполнительная власть ҳәа зышьҭоу, убри аус ибзианы иаурц азы, апарламент џьбараны, апарламент ибзианы аус ауроуп. Апарламент абиуџьет заҟа ибзианы иаднакыло, абри абиуџьет бзиа ҳәа рымҳәо, иахьӡу абиуџьет бзиа. Абиуџьет бзиа аконституциа аҵакы нанагӡароуп. Абри аныҟало, нас ауаҩы иахьгьы инеиуеит, изинқәагьы аԥсҭазаараҿы инанагӡахоит ҳәа сгәы иаанагоит, Иҭабуп. Да. Виачеслав Михаил-иԥа, акоммунистцәа рпартиа зегь раҵкыс аԥышәа змоу партиоуп. Усҟан ииашоуп, иахьа ишыҟоу еиԥш, уиаҟара альтернатива абаҟаз, даҽакала иҟан, аха шәара шәгәанала абри адепутат шәара даналышәхуа, егьырҭ зегь ҳаҟәыҵып, шәызқәыԥшуеи? Азанааҭ имазарц ҳәа шәгәы иаанаго инаркны. Уажәы азҵаарақәа зегьы ҳрылацәажәо ҳалагар, аамҭагьы ҳамаӡам. Ари афбатәи алхрақәа роуп уажәы иҳамоу. Изхысҳәааз, аԥышәа ҳамоуп. Раԥхьатәи азакәанқәа иҳамаз иаӡан, акыр ирҽеиуп. Уажә ҳазлацәажәаша азакәан аԥҵоуп. Азакәан ҳацныҟәаны алхрақәа ҟаҳҵароуп. Убри алхрақәа шԥанаҳгӡо, абри азакәан ақәыршәаны, убри ауп зҵаара хаданы иҟоу иахьатәи аамҭазы, сгәанала. Егьырахь азҵаара адепутат иуалуеи, дусҭада, наҟ-наҟ ус иураны иҟоузеи? Дыззалаҳхуеи? Дыззалаҳхуа азакәан ԥҵаразоуп. Амчрақәа рҿы апарламент иаӡбоит азҵаарак, азакәан аԥҵареи уи ахылаԥшреи. Ахаҭарнакрагьы иур илшоит адепутат. Нас ажәлар рхаҭарнакра, ажәлар рхаҭарнакра. Уажәы иҟоуп амзызқәа, хәыҷык, ажәлар алхрақәа раан уалаҭынхала ҳаихәаалак. Ахәҳахәҭрагьы ыҟоуп. Уи иҟаз ҟалап, аха азакәан иарбоуп уи ҟамларацы, уи ахылаԥшрагьы ыҟоуп. Дара апроцесс иалоугьы налаҵаны, дара зыхьӡ рҳәаз иқәгылоу алхрақәа рҿы урҭгьы налаҵаны, рызегьы апроцесс иалахәуп. Ҳазегьы ҳҭыԥаҿы ҳахылаԥшуа ҳалагар, бызлацәажәо ҟалаӡом. Аха адепутат ацҳа ҟаиҵан, атрансформатор иргылан, ачымазаҩ ацхырааит, уи цәгьаӡым. Уи даналырхлак ашьҭахь иҟаиҵалап. Иҟаиҵа. Иара уажәгьы азҵаара иаԥхьа иқәдыргылар, амчрақәа рҿы днеины, абарҭ азҵаарақәа рымоуп ҳәа иҳәар агьамаӡам. Аха ба бызлацәажәо, амал змоу адепутатцәа дара рхарџьала иҟаҵаны, уи хәаахәҭроуп. Убри акәын исҭахыз. Убри ауп иҟамлаша. Амал змам излаҟаиҵо? Ус, амал змам аҳәынҭқарра ыҟоуп, унеи, азҵаарақәа ргыл, ирыӡбаратәы иҟаҵа. Убри ауп иуалу. Иҭабуп, иҭабуп. Агьырахь, азакәан зқьагоу. Аха акыр уажә алагарақәа иаларгалазгьы акыр иарбзиеит. Азакәанқәа хәыҷык ҳхы ҳахашәааргьы уамак иашаӡам. Уажәтәи алхратә закәан иамоу, иҳамоу, апрезидент иалхроума, адепутатцәа ралхроума, азакәанқәа Европа иҟоу, Урыстәылагьы налаҵаны, ганкахьала иахеиӷьқәагьы ыҟоуп. Ҳара иҳамаз азҵаарақәа азакәан иану, џьара-џьара ҿыц иаларгылеит ҳа ҳашьҭахь. Иаҳҿыԥшны, ииашоуп. Убри аҟынтә иахьа иаҳуалу азакәан ҳацныҟәаны ԥхьаҟа ҳцароуп. Иреиӷьу ралхра. Егьырахь апартиақәа аажәызҿу. Ну, ус уахәаԥшуазар, уажәтәи алхратә закәан иҳамоу, хаз-хазы адепутатцәа ралхра, уи иаҳа идемократиатәуп. Ҳа иаҳҭахуп апартиақәа рызҳарацы, амч раҳцарацы, иҵегьы дара иҟарҵауа ахаҵгыларацгьы апартиақәа рыԥсы ҭаҳҵар ҳҭахуп. Убри аҟынтә апартиа азакәан шьҭыхуп. Уа аулафахәы инаркны иарбоу рацәоуп. Иашоуп. Иҟалома, ахацәа шәгәы иалымсуазар, аҳәса аполитикаҿы уиаҟара аԥсҭазаара рырҭаӡом, Анеза Ҭарԥҳа, Амцахара апартиа ахаҭарнак? Иҭабуп, иахьа иқәгылоу азҵаарақәа даара сазҿлымҳауижьҭеи акыр ҵуеит. Ԥсыуак иаҳасабала, адепутат дызусҭоу, хаҭас иаԥхьа иқәгылоу, азакәанқәа иҳамоу зегь бзиоуп, анагӡароуп иуадаҩу. Сахьахәаԥшуа, ахылаԥшреи анагӡареи. Сахьахәаԥшуа ауаҩы, зегь иреиҳау аорган аҿы даннеиуа, азакәанқәа рышьақәыргылареи, реилкаареи, рыдгылареи дазҟазазароуп зегь раԥхьаӡа иргыланы, азакәан иудыргылогьы аилкаара умазароуп. Ибзиангьы азныҟәашьа удыруазароуп. Азакәан аԥызҵо, азакәан бзианы идыруазароуп. Сгәы иаанагоит, убра иҟазароуп ибзианы издыруа азакәан, издыруа аекономика иазааигәоу иӷәӷәаны, аҭоурых ӷәӷәаны бзианы издыруа, хымԥада иаԥсуоу ҩнуҵҟала, аԥсшәа здыруа. Уи иахьысҳәо, атема бзиоуп. Убарҭқәа зегьы бзианы иҳаракны, жәларык зхәаԥшуа ауаҩы даналырхо, зегь рыла уиқәгәыӷуазароуп. Сара сахьахәаԥшуала иахьа ҳпарламент хыла-ԥсыла иусқәа рҽеиразы иаҳа дахаҵгылоушәа збоит. Убарҭқәа зегьы ариашаразы ҳацклаԥшроуп. Аԥсны ҭызгаша, ахьӡ апату, зышьҭахь зқьышә иқәыркуа, гәыбӷан змам, ҵарала иҟәышу, азакәанқәа ииашаны аԥҵара зылшо, даараӡа иҭакԥхықәра уадаҩуп, егьыцәгьоуп абри. Иқәгылоу азҵаарақәа бзианы иазнеиуазҭгьы, иазыҟаҵазҭгьы, абас еижәыланы адепутатра иашьҭалаӡомызт ҳәа сгәы иаанагоит сара. Абарҭ зегьы ҭҵааны избо, ирхылаԥшуа, ахәшьара аҭаны, уаҩҵас иаԥсоу, иаԥсаму ҳәа еилшәшәаны игәазҭо ахылаԥшҩы дыҟазҭгьы, агәра шәсыргоит, иреиӷьу аҷкәынцәагьы шнеиуаз. Убри апартиа. Иҭабуп, апартиа, минуҭк сашьҭахуп. Саргьы абра ирҳәоз садгылоит. Апартиа ауаҩы данынанашьҭуа, партиала ауаҩы данынанашьҭуа, иқәнаргылоит азҵаарақәа, уи рынагӡара шилшо иацклаԥшуеит, иреиӷьу апартиа аҩнуҵҟа иҟоу, иреиӷьу ауаҩы дықәдыргылоит, ишахәҭам еиԥш дазнеиргьы апартиа иазҵаауеит, ихбзиақәоу рацәоуп, аха еилаԥсангьы иҟазароуп, партиа мацарадагьы егьырҭгьы ауаҩгьы алшара имазароуп, хымԥада. Реиҿырԥшра анҳалша, ауаҩы иеиӷьу алхрагь ҳалшоит ҳәа сыԥхьаӡоит, уаҟа исҳәо рацәоуп, нас иҵегьы исҳәозар. Аамҭа абри аефир аҿы убас иҟоуп, инықәҳаны ицоит. Гиви Габниа, умааижьҭеигь кыр ҵуеит. Гиви, абра аҭак ҟарҵахьеит инацҵаны, даҽа хәыҷык ацысҵар сҭахуп. Аҵара имазароуп рҳәеит, нас аекономика идыруазароуп, зегь рыла азакәанԥҵаратә усбарҭахь далаҳхуеит. Аха абри аԥсуаа есқьынагьы ажәлар русқәа рыӡбара ирышьҭуаз, рабду, ранду инаркны зегьы ирыхәаԥшуан. Убри уақәшаҳаҭума, убригь ҳашьклаԥшлар? Иҭоурых, иара ихатә иԥсҭазаарагьы, амҩа дшану атәы, иҵаранаҩсан. Жәытәнатә аахыс ибҳәаз атәы ари иацуҵар ауеит ара, избанзар ҳара зыӡбахә ҳамоу иахьатәи аамҭазы уи азакәанҭҵааратә мчоуп, ажәлар реизара ҳәа ахьӡуп. Аԥсны Аконституциа аҟны иаными, апарламент уи насоуп ишцо, аԥхьа жәлар реизара ахьӡуп. Убри азын жәытәнатә аахыс нас иззыӡырҩуаз аҟәыӷара змаз роуп иззыӡырҩуаз, ус ами? Уи усҟан иара аекономика здыруа иоума, даҽакы здыруама, ус акәӡам ишааз, иара аԥсҭазаара атәы бзианы издыруаз ауп. Убри азын сара сгәы иаанагоит убыс. Абри аилак, абри анаплакы или амчрахь иаароуп аполитикцәа. Ну, ажәытәнатә аахыс ирҳәон, унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз, ахьатәи аамҭазы уи аполитик. Аполитик ушьҭа дҟалароуп уи. Дҭышәынтәалазароуп. Иара ушьҭа политикны днеироуп убрахь. Иара уажәы убрахь днеины аҵара сҵоит ҳәа уи иашаӡам. Убри азыноуп иахьатәи аамҭазы ишәҳәаз, абра ирҳәақәаз, ишәгәамԥхо рацәоуп, аха азакәан иахьатәи аамҭазы убас иаауп, дарбанзаалак днеир ауеит, аха хәыҷык иҟоуп ани иаанызкыло. Ԥынгылақәа. Иҟоуп хәыҷӡак, аха раԥхьаӡа акәны ари иахьа аполитикатә мчуп. Азакәан дҭнаҵаауеит, аха иара азакәанҭҵааратә мчуп, аха аполитик днеироуп. Уи иара ҳахьнеиуоуп. Нас иара, ара ԥыҭҩык ирҳәеит, аекономика идыруазароуп, азиндырҩ дыҟазароуп, асоциалтә зҵаарақәа идыруазароуп, аха уигьы ус иузҳәаӡом ииашаны. Иахьатәи аамҭазы зегьы азиндырҩцәа уахь инеит ҳәа уигьы ииашаӡам. Избанзар, ари алхроуп. Жәлар реизарахь инаргоит ажәлар рҟынтәи рхаҭарнакцәа, рызегьы зиндырҩны уи ахаан иҟалаӡом, уи иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, аха инаргароуп издыруа, иахьатәи Аԥсны, иахьатәи акәӡам, аԥеиԥш зеиԥшрахо издырҵо, избанзар, иазнарго, иахьатәи аамҭазы ари мчроуп, ара еиуеиԥшым азҵаарақәа рыӡбоит, Аԥсны зеиԥшрахо азҵаара аӡбоит абри амчра. Зны-зынла ирҳәоит, анагӡаратә мчы иаҳа иӷәӷәоуп ҳәа, аха ҳара уи ала ԥыҭҩык иладырҟәырц рҭахуп азакәанҭҵааратә мчы. Аиаша уҳәозар, азакәанҭҵааратә мчы, нас жәлар реизара ҳәа ҳазҿу, уи иаҳараӡак амч амоуп. Избанзар, еиуеиԥшым азакәан лоуп аҳәынҭқарра злашьақәгылоу. Азакәан дара ирыдрымкылар, анагӡаратә мчыгьы амч аиуӡом. Усоуп ишыҟоу. Адепутатцәа дара рхаҭагьы азакәан анагӡашьагьы Ааи, уажәшьҭа адепутат рахь ҳаиасып, уи иара амчра ҳҳәеит. Адепутатцәа еилкаауп. Иара жәытәнатә аахыс иреиӷьу днеироуп. Иреиӷьу еиуеиԥшым ган рацәала, еиуеиԥшым. Аха иахьатәи аамҭазы ишаҳәо ала, уи нас ибзиоуп аҵара змоу, ибзиоуп аԥышәара змоу, ибзиоуп азакәан ахи аҵыхәеи ахьыҟоугьы здыруа, уи зегьы бзиоуп. Уи зегьы иацнаҵоит абри икапанга. Иацнаҵоит ахь. Аха азакәан иахьа ишаҳәо ала, инеир алшоит, нас зықәра, 25 шықәса инаркны. Ақәра, нас ачымазара змам, убарҭ рҩыза неиуеит. Сара сақәшаҳаҭуп ара ԥыҭҩык ирҳәаз, усгьы днеироуп иахьатәи аамҭазы ажәлар рҟны ирдыруа. Аха иара классикатә политикаҟны ажәлар рҟны ирдыруа уи есымша аполитика иалахәу, аполитикаҟны аус зуа, дполитикзароуп иара. Аполитика анаҳҳәа, уи аполитик, политик ҳҳәеит, аха уи еиуеиԥшым аизыҟазаашьақәа рҟны хәыцра гәаанагара змоу. Убри гәаанагарагьы иара аргама ажәа ҳәаны, ажәлар дырдыруазароуп. Ари қыҭа мацара акәӡам, қалақь Ипозициа ажәлар издыруазар бзиоуп. Ааи, убри даараӡа ибзиоуп, даараӡа ибзиоуп. Иҟалома Ҭемыр Гәлиа шьҭа ажәа изҭар? Изамуеи Ҭемургьы? Ҭемыр. Елеонора, гәабзиоуп, аҩызцәа. Иааркьаҿны исҳәар сҭахуп, аҭак ҟасҵар сҭахуп бызҵаара. Аԥсны ажәлар рдепутат иахьатәи аамҭазы уахәаԥшуазар, дыҷкәына бзиоуп, зегь рыла деиқәшәоуп, ихатә ԥарала амҩадуқәа ҟаиҵоит, атрансформаторқәа ықәиргылоит. Нас даҽа критериқәак рыла ҳарҭ ҳахәаԥшуеит. Убас иҟаҵатәуп, Аԥсны жәлар рдепутатра инеиуа, анеира игәамԥхо, убас иҟаҵатәуп аҭагылазаашьа, избан акәзар, иахьа зегь ҟәышцәоуп, уи азоуп иқәԥаны апарламент ашҟа инеир зырҭаху. Иахьа ҳарҭ ҳихәаԥшуеит акандидат. Сара сдепутатхар сҭахуп зҳәо ҳивагылоуп. Ажәлар ирҳәароуп, дара рхаҭа. Абри бжьык ирала ирымҳәо, дырҭаху, дырҭахыму? Ауаҩԥс даҳҭахуп, абри кандидатс дцар, амҩа ҳзыҟаиҵеит ҳакәӡам. Ихатә ԥарала амҩа ҟаиҵар иҭахызар, уаанӡагьы иҟаиҵар илшон. Амни адепутатра данцо убри аламҭалазы иҟаимҵароуп, уи иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп, Дмитри Оронхеит ҳәа саауп. Уара аиҵбыратәи Алхас Манарбиа, Алхас ихьӡуи, уара ефир бзианы идыруеит, уааҳԥеиԥш. Иаҳзыӡырҩуа бзиара шәымазаап, еиқәшәаз аиаша анцәа иаҳирҳәаат, адепутат иӡбахә ҳамоуп, ҳара ҳдепутат, абра аиҳабы иҳәон, уажәы афбатәи алхрақәа ауп имҩаԥаҳго ҳәа. Абарҭ ирызхәыцзар, уи иаҳагьы игәазҭаша ыҟоуп, иаҳагьы ахә еиӷьны изшьаша ыҟоуп, хымԥада, анаԥшыҩцәагьы, знапы ианугьы. Ҳара ҳдепутат абарҭ алхрақәа, афбатәи ааигәа ҳаиуеит, иҽиԥсахыр иҭахӡам. Абри апрактика иаҳнарбо ала, иҽиԥсахыр иҭахӡам, иҟазшьа шыҟац иҟоуп, ихәыцра шыҟац иҟоуп, идунеихәаԥшышьа шыҟац иҟоуп, иара алхыҩцәа дшырзыҟоугьы хәышықәса раԥхьатәи, 10 шықәса раԥхьа дшырзыҟаз, иахьа уажәраанӡагьы убас дырзыҟоуп. Абри тенденциак аҳасабала уаҩы дахәаԥшуазар, имбар залшаӡом. Раԥхьаӡа иргыланы иҳалшои, иҟаҳҵои, изаҳуеи ҳдепутат иалхыҩцәа рҟынӡа днеиратәы? Ԥсыхәас иаҳҭои, ԥсыхәас ирымои иалхыҩцәа, хәышықәса зҭамыз иԥшны итәазаауама? Данбааиуеи, данбақәгылоу ҳәа. Абраҟа ишәҳәон, шәазааҭгылон ҳдепутат, акандидатк иаҳасабала ихымҩаԥгашьа алхрақәа раан. Ари, ара сара сгәы иаанаго диашоуп, сгәы иаанаго диашаӡам ҳәа, ҳара иаҳҳәарҭаӡам ҳәа уи сгәы иаанагоит. Уи азакәан иаҳарбеит, азакәан аҿы иаҳҩит, иаҳҳәеит, уи азин имаӡам, уи абжьы ахәҳароуп иаанаго, ааигәагьы иҟамзароуп ҳәа. Ҳара, сара сгәаанагара сҳәап, аха азакәан ҳаҩит, азакәан шьҭаҳҵеит. Дмитри, уажәа ԥысҟоит, ахылаԥшроуп ҳара ауаа ҳзыӡырҩуеит. Абри аполитикцәа ҳәа ҳазҿу зны-зынла ажәлар дырҟьалоит. Убри азоуп ҳара ҳдырраҭарақәа, ара итәоу зегьы адепутат дзусҭоу рдыруеит. Уанхәа илоуҳәашәа уаца илырҳар рҳәоит аԥсуаа. Алхҩы даналихуа, убри акритериа ҳәа шәызҿу дызқәыԥшра акәуи, уахынла иаан, уахык ала имҩа ҟазҵои акәу, мамзаргьы дызусҭада, иҟалома иркьаҿны аҭак ҟауҵар? Иркьаҿны иуҳәозар, абра дхәыцуа, ихы ахәыцра илшо, агәыбылра илшо, инапы ҩуа, абас еиԥш иҳамоу. Егьыс Жәлар Реизара апарламент азакәанқәа шаҟа ҩны ишьҭанаҵахьоу зегьы иаҳдыруеит, ахылаԥшроуп иҳамам, ахылаԥшроуп иамам, уи зегьы еилыркаауеит. Абра ҿырԥштәык аҳасабала исҳәоит, аҳәынҭқарраҿы ахылаԥшра зызуа апалата зегьы аусура жәбоит, алкаақәа русушьа жәбоит, рыҭҵаарақәа жәбоит. Уи Жәлар Реизара иахьа иахьадҳәалоу ицәгьам, бзиам, аус ауеит. Аха дара рылкаақәа рқьаадқәа еиқәдыршәо апрокуратураҿы анеилак иахьуеи, анаҩс изцаӡом. Избан, реимабзиара абарҭ мыцхәытәи реимабзиара абриоуп иаҳԥырхагоу. Иахьыԥшымны аус руратәы иаҳзыҟамҵаӡац иахьа. Избан уажәы ахылаԥшра ҳаналацәажәо ахылаԥшратә палата иара апрокуратура хада апарламент аҵаҟа иҟаҳҵар изҳалымшои? Аха убри аамҭа азыҳәан ҳдепутат игәра гап, дшьақәзырӷәӷәо апарламент дшьақәзырӷәӷәо, аха иабанӡадҳәалоу? Рымоуп апарламент ахь днаԥхьаны, ухаҵкы, аус зууеи, изыҟоумҵеи, рԥырхагада адепутатцәа? Ҩажәакыла изгәасҭарц исҭаху, уи зныкымкәа, ҩынтәымкәа ицаз ашықәсқәа рҿгьы, ашықәсқәа рҿы ирҳәахьеит, изааҭгылахьеит, аха иалаҳамгалар ада ԥсыхәа ҳамаӡам, абри аимперативтә мандат ҳәа ҳазлацәажәо. Иҟалома аҩбатәи агәҭахьы иҳашьҭыр? Иуҳәо ҳалацәажәоит убри, аимперативтә мандат ҳахькылнаго. Алхас Манаргиа, ухаҵкы. Уара ажурналистикаҿгьы аԥышәа умоуп, аполитикатә партиа аҵатәы шьаҟас иаҵагылоу уреиуоуп, Аҟәатәи ахәҭа уахагылоуп. Угәаны абри ахҳәаа шԥазууо? Шашьцылахьоу еиԥш аԥсшәа сҳәап, хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, Елеонора, бхаҵкы. Нас шәара араҟа ишәҳәаз шәаасҭа еиӷьны сара исзымҳәаргьы ҟалап, шәара ианышәҳәоз абас нас сахьхәыцуаз сгәалашәеит Баграт дуӡӡа ицәаҳәақәа. Жәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом, иалнахыз далнахт, иаԥсам дабаӡом ҳәа. Убыс дыҟазароуп ҳдепутат. Егьирахь, жәалагалак ҳасабла, абри абжьыҭира ҳҳәоит. Абжьыҭира ҳаҟәыҵны иаҳҳәалап абжьыҭара ҳәа. Абжьыҭара, ииашоуп. Избанзар, абжьыҭира акалашәа абри ахәҳахәҭра уахь ҳнеины ҳаҟоуп, убри азоуп абри азҵаара ласӡала. Ажәытәуаа ражәа иалан аҽы жәлала ииуеит рҳәоит. Убри аҟынтәи, абри аԥхьан исҳәаз зхысҳәааз убриоуп, ауаҩы дызԥада рҳәон, дзыԥҳада рҳәон. Иахьа уи ҵарак, дипломк, абри зегьы аԥсуа акандидатцәа абжьы рызҭо алшара имоуп. Ихы иҵыхәа, иҵара зегь рыла. Нас иакәымла ҳабжьы наҳҭелак ашьҭахь, ҳпарламент аус шамуа ҳҳәоит. Усоума, шәақәшаҳаҭума? Алхра зылшо ҳара ҳауп. Алхра ҳалшоит, аха иалаҳхуа Иара уажәы егьа ҳҳәаргьы, ҳара уажәы ҳтәаны ажәлар ахшыҩ дҳарҵарц ҳалагеит, иалшәхуеит, закәу абас иҟоу далшәхуеит. Уи аӡәык-ҩыџьак иақәшаҳаҭхашт, иҟарҵап, рыбжьы нырҭиуа, аха дара ишырҭаху рыбжьы рҭиуеит. Хымԥада. Уи зыхҟьақәоу амзызқәа рацәоуп. Агитациа ҳәа ҟазҵо днеины инарыдгыланы, абри, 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 абас, абас, шьоукы мчыла иддырҭиуеит, уигьы аадыруеит, ажәакала, уи ҳаԥырҵырц ҳаҟаӡам. Абыржәтәигьы. Ҳаԥырҵыроуп. Мамоу, ҳзаԥырҵӡом. Аӡы иаго инапы иҟьо. Асистема ҳаԥырнагаӡом. Асистема ҳаԥырнагаӡом. Уи бзиа, уи ишәҳәо зегь бзиоуп, ииашоуп. Аха уи идеализмуп. Аԥсҭазаара ахаҭа иҟанаҵо даҽакы, уи ҟамлар ауӡом. Амҩа укырц азыҳәан асистема уԥсахроуп. Ҳара асистема ҳамԥсахӡакәа аҽаԥсахыр ҳҭахуп. Иалӡом уи акы. Саҭамыз, саҭамыз, уажәы аԥсшьара маҷӡак ааҭгылара ҟалоит, убри аҟынтәи. Сықәшәама? Ааи, ааи. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, адырраҭара «Аизара» иацаҳҵоит. Уаха Аԥсны иҟоу апартиақәа рхаҭарнакцәа сасра иаҳҭоуп. Акоммунистцәа рпартиа аамҭа маҷны ираҳҭеит, Иура Кәыҵниа иаҳа ирацәаны иаҳцәигоит агәынамӡарақәа ауп, убри аҟынтәи Анеза ак лҳәар лҭахын. Абра, нас ҳазегьы ҳазыргәаҟуа, уаҩҵас пату ҳаҭыр зқәу ауаа ҳамаҵура иаҳзалхозар ҳәоуп ҳазегь ҳазԥшу. Сахьахәаԥшуа ала, абарҭ зегьы ажәа бзиақәа ҳҳәоит ҳанеиқәшәо, аха агхақәа ҟазҵогьы ҳара, изҳәогьы ҳара. Сара абыржәы агазеҭ аҵыхәала нас сзыҿцәажәо рацәоуп, дышзалшәхуеи, дарбан дазусҭоу, ҳәа нас ҳазҵаауеит, зегьы ҳдыруеит, Аԥсны аҩнуҵҟа иумаҳауа акгьы. Аха, аиаша шәасҳәап, ажәлар рыхшыҩ ҳазрыҭаӡом, ихаҭахугьы ыҟагәышьоуп, аха ауала, ҭынхала, жәлала аԥсуаа иҳадҳәалоу ацәхьаҵра уадаҩхеит. Ажәла дуқәа ыҟоуп, ҳҳәап, рызегьы еидгыланы, ани даԥсагәышьоуп, аха ари састәи иоуми, аха ҳәа ыҟоуп. Аригьы ажәла дуқәа ахьынхо ибҳәо иашоуп, иашоуп, ҩынтәуп, иалырхуеижьҭеи рыбжьы мгаӡакәангьы инымҩасуа апарламент аҿы. Ажәла дуқәа Анцәа иҟаиҵааит Аԥсны, ажәла дуқәа иреиӷьу ҳәа уахәаԥшуазароуп. Ажәла дуқәа ахьеидгыло ажәла маҷқәа иҟоуп Аԥсны, уи иреиӷьӡоу уаҩы дрылазаргьы, арҭ рҟнынтәи аԥыжәара агара уадаҩуп. Манаргьы иҟәыӷәаны иааишанс рымаӡам. Ирацәоуп. Убри азоуми нас сзымцо. Насгьы абри абжьаҭареи абжьыҭареи зынӡак еизааигәоуп, аха аҵакы даҽакуп. Иашоуп. Абжьы ҳҭиуеит, ираҳҭаӡом. Сара сгәаныла сахьахәаԥшуа, ажәларык иалырхуа ажәлар рымаҵ иуроуп, аха хәышықәса дуӡӡа инарымгӡаз аӡы, атрансформатори ачымазцәагьы ирымбаз, иалырхуеит ҳәа даҽазнык ианықәдыргылак еибарыҩны иашьҭалоуп. Еиҭрагь ҳнеины ҳабжьы иаҳҭахоит. Хәышықәса дыҟан знык иаҳамбаз ҳдепутат, даналырхуа аамҭазы даҽакы ани ианыҟаиҵалакгьы, еиҭрагь ҳаҩны ҳаишьҭалахоит. Аԥсуаа џьара ҳшоуп, ҳазшаз ила абзиарақәагь ҳамоуп, аха иҳамам. Нас, абри ижәдыруазар, ажәлар дуқәа рҿы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы уаҩҵас ицәажәо, аилкаашьа змоу дебаты урҭ рыла далырхуеит ауаҩы. Ҳара ҳзахәаԥшуа ала, зны-зынла уамашәа иубаша, зегьы ирацәаны ицәажәозар, шьымҭан уааԥшыр, депутатуп. Аӡәгьы далсхӡом сара уажәы, бызшәа шҟагьы иҟам, ииҳәогьы ахы ахьцо, аҵыхәа ахьцо ззымдыруа, хәышықәса ҿымҭкәа итәазгьы, итәақәоугьы иҟоуп. 10 шықәса. 10 шықәса инеиуагьы ыҟоуп. Изхысҳәаауа, убарҭқәа зегьы акультурара ҳаракхароуп хәыҷӡак. Убри азоуп абарҭ ҳара ҳаицәажәарақәа, ииашаҵәҟьаны ахшыҩ дҳарҵошәа ус иҟамлааит, аха ҳара ҳзалацәажәо иҳахьуа даҽазнык иаҳмыхьырц азоуп. Ацәажәара, адепутат иуалу ацәажәара, азакәан ииашаны идкылара, ижәлар рхаҵгылашьа, урҭ зегьы азнагашьа аҳәашьа дақәымшәозар, аусгьы убарҭахаӡом. Виачеслав Михаил-иԥа, шәара ибзианы ишәгәалашәоит, 89-тәи ашықәса рышьҭахь Аԥсны иҟаз жәлар рфорум аҿы еилатәаны ирыӡбуан убри ахьтәы парламент ҳәа ҳара ҳазҿу, абри дхәарҭоуп, абри дхәарҭоуп ҳәа, заҟа ҳреиҵааз ақырҭқәа. Ҳара ҳаиааиуан, усҟантәи алхрақәа сара ибзианы исгәалашәоит. Ус анакәха, ажәлантәқәагьы еилацәажәан, еиӷьу дықәдыргылон. Убриоуп исҳәо, саҭамыз, жәак сҳәар ала. Ажәлар иқәдыргылон. Апартиа зысҳәо 1989 шықәсазы СССР аныҟаз, да? абраантәи аԥсуаа рҿахәы зҳәарыда, аԥсуа жәлар ишахәҭоу еиԥш, рус зӡбыда ҳәа ҳазегь ҳаидгыланы иалҳхыз. Владислав Григори-иԥа Арӡынба аԥхьа дгыланы ҳдепутатцәа, шәымдыруеи ҭоурыхла? Иалҳхыз ҳАԥсны ҳаракны ишахцәажәоз, иахыхәнаргоз, ишәымдыруеи ҭоурыхла? Иахьа ҳашԥазыҟоу? Избан, иреиӷьу ҳаҷкәынцәа рымаҵ заҳамури? Иахьа аԥара ҳазҭо, шьақар ҳазҭо, ҩнык иҳацхраауа, урҭ зегьы аҭахуп. Ажәларгьы гәыбӷан рымаӡам, избанзар ажәларгьы рыԥсҭазаара уадаҩуп иахьа. Инеилак ҳара ҳзы аӡәгьы дыҟаӡам, иахьа ҳахаҵгылаз ҳаихаҵгылап ахырҳәогьы ауам. Иаҳхароуп зегьы-зегьы алхрақәа рҿы. Иахьатәи аамҭазыҳәан 89 абри ахаԥшьгаратә гәыԥқәа ркандидатцәа, нас, рыӡбахә ацентртә алхратә комиссиаҿы ашәҟәы ианырҵеит, иара убас иахьазын апартиа Аинар ааҩык цәырнагеит. Макьана, ишырҳәо ала, сынтәа даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа, аиндаҭлараҿы ахыԥхьаӡара рацәахоит ҳәа изшьо рацәаҩуп. Шәгәы ишԥаанаго, убри ахыԥхьаӡара аныҟоу, ахаҭабзиара алхраҿы ҳхы иаҳзархәару? Нас уажә ҳаԥшуашәа иҟалоит, аха. Шаҟа ус уадаҩу уи аилкаара анимоу, азнеирагьы уадаҩхоит. Аус уадаҩ уаԥхьа ианышьҭоу еицлабны иазнеиӡом. Аҽазыҟаҵара ӷәӷәа аԥыжәара агоит иаҳа. Аха абарҭ рызегь иаҳзымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, ауаҩы ианиҭаху иреиӷьу иалхшьа иқәшәоит. Аԥсны аҳәынҭқар дуӡӡаны жәларык ахи аҵыхәеи ҳзеидымкыло ҳаҟаӡам. Аха абарҭ аҿар ибзиоуп, уаҵәтәи ҳԥеиԥш зыдҳәалоу ҳҿар роуп, аха аҿаргьы зегьы дҿаруп мацара зхаӡом иахьа. 25 шықәса инарҭысны иҟоу ҳәагьы сара хаҭала хәыҷык исыԥхьаӡаӡом, ииашоуп ҳәа. Са исыԥхьаӡоит, 35, 40 рҟынӡа дыҟазар еиӷьуп, еиҳазаргь ҟалоит. Аҳәынҭқаррақәа шәрыхәаԥш, иахьа иалырхқәа шыҟоу. Аԥышәара имазароуп, џьоук рымаҵ иухьазароуп, ахаҵгылара имазароуп, дҭышәынтәалан дыҟазароуп ауаҩы. Аҵара мацара зхаӡом. Аԥсҭазааратә опыт ҳәа ирымҳәои, убригьы хәыҷык иацзароуп. Аҵара уманы амчи аҵареи еицызароуп. Иахьа амчуп аԥыжәара зго, сахьахәаԥшуа, аҵара хәыҷык. Шәгәы ишԥаанаго, абриаҟара, бажәа ԥысҟама, абриаҟара ахыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа, есышықәса иаҳа-иаҳа изырацәахои, абриаҟара имариоума апарламент аҿы аусура? Шәгәы ишԥаанаго? Изҭаху рацәоуп. Нет, так азы ирҭахыми, нас уи ирҭахызароуп, хымԥада. Аха, ишԥашәасҳәари, аҳаирплан шәақәтәан шәԥырыр ҳәар игәаӷьуацәами, атәы шәзымдырыкәа шәзыԥырӡом, шәақәтәаӡом, мап ацәышәкуеит. Абри апарламент аус убриаҟара имариоума, Ҭемыр Гәлиа, уара Жәлар реизара адепутатс уҟоуп, имариоума убриаҟара абас ҳаиԥхныҩланы убрахь Ҳәарада, уи аус даара аџьабаа зцуп, аус зуа изыҳәан апарламент аҿы. Ажәлар ирызхәыцуа, ауаҩы дахьыҟазаалакгьы, апарламент аҿы адагьы. Ажәлар рымаҵ зуа уи иџьабаауп. Иахьа сааҭк Аԥсны иҳәынҭқарра азыҳәан аус зымуц. Абра слықәшаҳаҭуп Неза илҳәаз. Абра раԥхьатәи аурыс формат аныҟаз исҳәеит убри иахьа иҳабҳәо. Иԥсы аԥсшәа идыруазароуп, 30 шықәса днеиҳазароуп. Акырынтә уажәа ԥысҟоит, аха абри аԥсуаа роуп иҳамазкуа. Убри аԥсшәа идыруазар кыр иҳахәома ҳәа аԥсуаа азҵаара ақәҳаргыло ҳнеит. Издыӡымкылаз иҩызцәа рами. Уажәа ԥысҟеит, саҭамз. Уи цахьа усуп, уажәы азакәан ҳацныҟәоит. Иахьатәи аамҭазы аҳан, аҩԥсы, аԥсуа ажәлар ашьаарҵәыра ҳаналагалаз, ҳадгьыл амца анакуаз, зыжәлар ирывагыламз, иашамкәа исыԥхьаӡоит, икандидатура ықәиргылар апарламент ашҟа. Ажәлар аџьабаа анырбоз, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа анҭахоз, Аԥсны иҟамз, зыжәлар ирывагыламз, азин имаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит апарламент аҿы аусураҿы. Нас анхаҩцәа ирхылҵызгьы убра аӡәык-ҩыџьак алашәаргьы бзиан. Избан акәзар, иахьа дипломқәак рыман иаауеит, аԥышәа, аԥсҭазаара аԥышәа рымаӡам. Уахь изнеиуа убри ауп, еиҳараӡак сгәаанагара. Гәанала. Аиеи. Дара рхатә проблемақәак рыӡбар иаҳагьы аманшәалара роуа. Избан изаҟалеи апарламент ауаа рхатә проблема? Ишәасҳәар сҭахым, абри амандат ҳәа иҟоуп, Адепутат мандат имоуп. Иара абри неприкосновенность захьӡу. Ауаҩы дишьыргьы дузҭакӡом. Убри инаҟәаҳхлакгьы, нас анеира ргәаԥхаӡом. Убас сгәы иаанагоит сара. Гиви, угәы ишԥаанаго? Ҳара ас ҳалагар, ари азакәанҭҵааратә мчыла ҳарҟәыр ауеит. Ҳара ганкахьала аполитикцәа аҳәара ҳаҿуп, иара ари амч иамоу маҷуп, иҭагьы иҳарӷәӷәар ҳҭахуп, аха ус ҳалаго ҳалагар, иара еилаҳарҟәуеит, даҽакалоуп ишыҟаҵатәу са сгәы иаанагоит. Раԥхьа бара азҵаара иқәбыргылаз ани иахьатәи аамҭазы ахаԥшьгаратә гәыԥқәа рацәахеит ҳәа, ус ами? Аи, ганкахьала иаԥырхагаӡам, избанзар, азакәан азин рымоуп. Азакәан азин рынаҭоит. Азакәан убыс иҟоуп иҭҵааны, азакәан аус ауеит, уи уажәтәи иҟоу адепутатцәеи егьырҭ иҟаз уаанӡатәиқәа ирыӡбазоуп. Дара роуп ажәлар рҟынтә иалырхыз, ирыӡбеит убыс, абас азин шәымоуп, шаҟа шәҭаху, нас, иаҳҳәахьеит, измам азин, аха ирымоуп, ицоит, ирбоит, иахәаԥшуеит, ирылшо, рылшароума, рымч, рылшара зегьы иҟанаҵо ҳамырбо, алхыҩ дахәаԥшуеит, даԥсоу, даԥсам, еилкаауп зегьы. Ҳара ҳаԥсҭазаара даҽакала иузыԥсахӡом, жәлалагьы ҳаҟоуп, ҭынхалагьы ҳаҟоуп, даҽакалагьы ҳаҟоуп, аха уи иара ыҟоуп, уи ада ԥсыхәа амаӡам. Ара иаҳҳәахьеит, знык, ҩынтә, хынтә, иара алхратә система ҳмыԥсахыр, абас ҳцалот. Ицәгьа-ибзиа абас ҳцалот. Убри азын гәыбӷанс израҳҭои, ицалаат, игылалаат, ҭыԥк аҟныгьы 10-ҩык, 15-ҩык иҟазаап. Гәыбӷан раҳамҭеи? Мамоу, са изысҳәо, ара нас аӡәы ԥышәа имоуп, аӡәы имаӡам, ма изцои, изымцои, азакәан азин инаҭозар, дзымцари дцот. Нас ирҳәоит ԥыҭҩык дызцо ихатә усқәа ааҵаразын, еилкаауп. Ари амчраҟны, ари амчраҵәҟьоуп иара. Ԥыҭҩык ирҳәоит, азакәанҭҵааратә мчы илаҟәуп, аха амчра амоуп. Иара ихаҭа адепутатҵәҟьа убасҟак амч имоуп, аминистри иареи рымчрақәа еиԥшуп. Убри рхы ирхәаны ижәлар рзын аус иур, еиуеиԥшым азҵаарақәа рыӡбоит. Насгьы иҳаҳҳәоит есымша ачынуаа аус руӡом ҳәа. Уи еиҳараӡак анагӡаратә мчы аҟноуп изаҳҳәо, ус ами? Ааи. Жәлар реизара адепутат, уи ажәлар рхаҭарнак ганахьала, иара имоуп амч, имоуп алшара, ачынуаа рҟны днеины ираиҳәаларц, ма, нас иаҳҳәап, уажәы абра абас ҟаҵатәуп, абри ҟаҵатәуп, изыҟашәымҵои ҳәа, уи азакәангьы иаҳнарбо, амч имоуп убри аҩыза. Ихатә ус мацара акәӡам, ажәлар русқәа аӡбаразын имоуп. Уи азын ԥыҭҩык сгәы иаанагоит, закәан рхы иархәаны изцо рҭыԥ аҟны иҟоу ауадаҩрақәа уигьы ӡбатәуп ҳәа. Уи зегьы ауп, избан зегьы цәгьоуп ҳәа изаҳҳәои? Иқәгылақәогьы ирҭахуп рқыҭа аҟноума, рықалақь аҭыԥ аҟноума, даҽаџьароума, убра ҳара иҳалшоит, сыӷәӷәоуп убыс, сашьҭалоит, аӡы зҵаароума, даҽа мҩа зҵаароума, уигьы уи ада ԥсыхәа амаӡам. Уи дахаҵгылар ҟалоит. Дахаҵгылоит, азингьы имоуп, алшарагьы имоуп. Аха убыс иҟалеит. Имоуп, имоуп. Дахаҵгылар илшоит уи. Азакәангьы иаҳәоит. Англыз парламент аҟны еиԥш имаӡам. Аратәи, Иура, азакәан иаҳәоит ишиашоу, иара дарбанзаалак чынуаҩ иҟны раԥхьаӡатәи аҭыԥ иара имоуп анеира. Иҩыра, Иашоуп, дахаҵгылар иахьатәи аамҭазы ҳазегьы, иаҳҳәап, уажәы депутатс ҳамзар, чынуаа ҳамзар, даҽаџьара ҳаҟамзар, ҳара ҳнеишьа цәгьахеит. Ажәларгьы уиоуп ирҳәо, нас снеир, ма дыҟаӡам, ма иҭел узнеиӡом, ма имаӡаныҟәгаҩ уауишьҭым, уи зегьы ирымҳәо. Убри азын иара имоуп раԥхьаӡатәи аҭыԥ агәараан уҭагылозар, раԥхьаӡатәи иара имоуп. Убри азын еиуеиԥшым азҵаарақәа илшоит иӡбар. Иҭабуп, уигьы Ҭамзаат, иацҵар сҭахын абри ииҳәаз. Иҟалозар, иркьаҿны? Иаркьаҿны исҳәоит, иаркьаҿны сызцәажәо есымша игәабҭахьеит ҳәа сауп. Аԥсны ажәлар иалырхыз, убри иара имоу астатус, ахыхьчара иалихуа ажәларгьы ирзеилкаауам, ажәлар аиаша роуҳәароуп. Ажәлар роуп мчрас имоу адепутат дахьнеилакгьы, ачиновник иҿы днеиуама, русқәа иӡбоит ҳәа. Еиҳабырас, еиҵбырасгьы адепутат имоу иалхыҩцәа роуп. Убас сгәы иаанагоит, ажәларгьы убас ргәы иаанагоит, даара ирацәаӡаны ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп. Ҭемыр, ухаҵкы, Ауаа, ажәлар зегьы ирдыруеит. Уажәы ирлас-рлас ҳалацәажәоит, уажәы адепутатцәа аӡәаӡәа, аӡәаӡәа, уара иумоу сыздырам, аха амашьынақәа ирықәтәоуп, нас абылтәы рызҭарҭәоит, нас, аха убри зегьы рымаҳхыр, нас анеирагьы аӡәаӡәала ҳразҵаауа ҳалагар, алхыҩ иҟынӡа шаҟантә шәцеи ҳәа. Шәгәы ишԥаанаго, убри рмашьына иаҵоу акәырқәа алхыҩ изыҳәан инырху, рхатә усқәа рзыҳәан инырху? Иркьаҿны иҟалозар? Убри ауп ҳазлацәажәо, хыхьгьы, хыхьгьы. Зегьы иццап ҭахызар. Но адепутат ихьӡ, иара ахьӡ ҳаракуп. Уи хымԥада ибзиоуп. Адепутат ашҟа дахнеиуа, иара жәлар реизара ҳаҭыр ақәуп ауаа рҿгьы анҭыҵгьы. Уи хымԥада ҳазы ибзиоуп. Анеира зҭаху, азин змоу зегь неиуан. Аха са алхҩы соуп, сеисуалоуп абыржәаҩык ахықәгылоу иреиӷьу дылсхырц. Ари уажәы телехәаԥшрала иумҳәаргьы ҟалоит, аха ҽнак абас астолгьежь аҿы иалацәажәон депутатс инаргаша, азиндырра здыруа, аекономика ԥышәа змоу, ауаа рпату зқәугьы убарҭ нагатәуп ҳәа дцәажәон. Уи астолгьежь аҿы уӡбӡом, уи збо алхыҩ иоуп. Са сыхәмаршәа аҭел сырзасасит, азакәан акәӡам иԥсахтәу. Алхыҩ дыԥсахтәуп. Уи сыхәмаруеит, иашамгьы сыхәмаруазар ҟалап, аха изхысҳәааз, ажәлар иалырхыз иоуп инеиуа. Иара саргьы сналаҵаны, ара итәоугьы ҳналаҵаны, алхра аныҟоу, ҳхәыцны алхра ҟаҳҵаӡом. Аиашагьы ҳҳәаӡом. Ҳазааит. Ус иҟалеит. Ус иҟалеит. Уала ҭынхала, гәыла неири. Уажә са сахьааихьоугьы, саргьы ус сахәаԥшуа санахәамԥшуа. Уажә ҳаб ҩыџьа хҩык ықәгылаз иреиӷьузар, иаҳа иазеиӷьу иаҳа дыздыруада, аха зны-зынла узцәыԥхашьо ҟалоит, ани ҟалоит, абри аԥхасҭанатәит. Абжьыҭира маӡалатәиуп, Виачеслав Михаил-иԥа, зегь акоуп абри, урна ҳәа ҳазҿу, ҳаҩнагылан ҳабжьы наҳҭиуа, ҳхи ҳареи анцәа ҳаибоит, изуадаҩуи алхра? Уиоума, уиоума? Агәынамӡарақәагьы ыҟоуп. Апрезидент иалхрақәа ҟалеит, уажәы апарламент ашҟа алхрақәа ыҟоуп, ақалақьқәа, араионқәа рҿы алхрақәа ыҟан, агәынамӡара ыҟоуп ауаа рҿы. Еибажьуан. Сара уара усҭахын, ара уаҟами, ара саҟами иҳәоит, ҽаӡәы ибжьы иҭоит, нас иҵихуеит, убри аҭыӡшәақәа амоуп ирацәаны. Уи убас иҟалеит ҳсистема, алхрақәа анцалак ашьҭахь уи аетап анҵәеит, нас даҽакала ҳаизыҟазаашьа ыҟазароуп. Ҳаицәгьаршо, зны-зынла ҳзеихәамԥшуа ҳҟанаҵоит абарҭ алхрақәа. Избан акәзар, ҳара ҳкультуратә политика, аполитикатә культура ҳаракӡым. Убри аҿы ҳнаганы ус ицалоит макьана. Аха иахьцалакгьы излауа ала, алхраны иалххо далххҵәҟьоуп. Иҳахәо. Абахь ибҳәоз. Аамҭала абри актәи апарламент ҳәа иаҳҳәо, усҟантәи аамҭазы аиҳабырагьы, усҟан Форум иахадара знауан, ипартиамызт, аха убарҭ ааизаны, 55-ҩык абарҭ апарламент аҿы ихәарҭоуп, нырцә-аарцә ҳҿахәы зҳәо роуп ҳәа ҳәаны, еибыҳәан абжьы рырҭеит, ажәлар рҿы инаргеит. Сгәанала уажәгьы, амч аҿы иҟоугьы, апартиа рнапхгаҩцәеи, араион аҿы иҟоу роума, аниоума, ҳааицәажәаны, 10-ҩык, 13-ҩык абас аԥышәа змоу, дацкаҿы абри костиак ҳаизырҳәо ҳазнагар, егьырҭ рԥышәа рымардуан. Егьырҭ ҿырымҭыргьы, аурысгьы даҭахуп, убыржә убас избоит, абас алхқәа убас иҟалоит. Иҭабуп, саҭамыз, минуҭк аԥсшьара, арежиссиор. Ԥҳәыс дҟалаӡом. Иацаҳҵоит ҳаефир. Анеза, акрыбҳәарц бҭахызма? Ҳазҿагылоу азҵаара сзеилымкааит, аха са сахьахәаԥшуала, аибажьара ҳаҟәыҵны, аԥхашьара ҳаҟәыҵны изыхәҭоу, ҳабжьы иаҳҭо, ҳаналамга, ҳара ҳазҭагылоу еицәоу ҳҭагылоит. Ижәдыруеит иахьа агхақәа даара ирацәаны ишҳамоу. Ауаҩы ала-иала еибаԥхашьоит, ианеибамбо аиашахь икылнагоит рымҳәои? Ауаҩы даналылхуа, пату ҳаҭыр шәықәсҵоит, зегьы хәаахәҭшәыла абри даԥсоуп, убри аҟны ҳмиискәа, егьа жәа бзиа иаҳҳәаргьы ҳара амҩа ҳзықәлаӡом. Насгьы сара зҵаарак сымоуп абра зегь шәахьынтәи, иахьатәи ҳаԥсуа интеллигенциа ҳәа иҳамоу, да? Ауаҩы иахәҭоуп, абри даԥсоуп ҳәа иҟоу, ихықәыргылараҿы аҿар еизаны иахьа алхрақәа ишрызнеиуеи, иашала иазныҟәо, нас зыҳаҭыр зыпату аинтеллигенциа иҟоу цензс ирымеи абарҭ аҿар ираԥасны иахәҭоу днеиратәы? Аҿар русушьа ҽакуп, зыхпату ақәызҵо, урҭ рыхпату ақәырҵом ҳәа акәым изышьҭоу, урҭ еиҳа аус руеит нас. Ауаҩы иаԥсоу ҵарала, дыррала, қәрала инеихьоу иҽықәиргылеит, аха арҭ аҿар еишьҭагыланы русушьеи аԥхашьареи иахәҭоу, ишахәҭоу еиԥш ҳарызнеиуама? Ауаҩы аамысҭашәа икандидатреи, са урҭ сақәшаҳаҭуп, еиԥшым ҳәа. 10-ҩык, 15-ҩык, Беслан дыԥшуп. Қәрала иҟоу, изхәаԥшыша анеира, аҿар ирыгугьы ирыбзоугьы ирҵаратәы иҿароуп, уи ҳазшаз имчала иацырҵоит есымша. Убарҭ аныҟоу русеицушьа еиҳа ибзиахоит, аха аҿар мацара анеира ҳзықәшәо ҳазшаз идаӡәгьы издыруам. Беслан? Да, абра иацысҵарц исҭаху, даараӡа исҳәарц сҭахын, депутат, ҵарагьы имазароуп, адыррагьы имазароуп, ламысгьы имазароуп, иацысҵарц исҭаху, ибзиа ибароуп иҳәынҭқарра, ибзиа ибароуп ижәлар, абзиабара ахаҭа игылоуп зегь раԥхьаӡа. Убыс сгәы иаанагоит, харантә иҳахәаԥшуа, Аԥсынтәыла нхыҵ иҳахәаԥшуа, абарҭ, ҳара ҳаекономика шеиҿкаауа, ҳполитика шеиҿкаауа анибо, абри убыс игәы иаанагар ауеит, ҳара уаҟара ибзиа иаабаӡом ҳҳәынҭқарра ҳәа, абас игәы иаанагар ҳәа, иаанагоит ҳәа, сгәахәуеит. Зны-зынла ҳхы мҩаԥгашьа избанда ҳара убриаҟара ну, ус, зегь раԥхьа игылоу бзиа убароуп уҳәынҭқарра. Абри азҵаара иқәбыргылаз даҽа аҭак ҟасҵар сҭахуп. Абри ирацәаны иқәгылоит иахьа, политикцәа, адепутатрахь анеира ҳәа, абри ибзиоума, ибзиоума, ицәгьоума ҳәа. Абзиахь ҳкылнагома, залхуама? Избан, иарбан мзызус иамоу абри, ирацәаны аполитикахь анеира? Сара убыс сгәы иаанагоит, ҩ-мзызк ыҟоуп. Абарҭ инеиуа ипатриотхар ҳәоуп, ирҭаху. Ҳара ҳпатриотзароуп, ҳара аҳәынҭқарра ҿыц ҳаргылоит, рхала аиҭакра. Дырхәыр рҭахуп, мамзаргьы, аҳәынҭқарра аргылара. Мамзаргьы дара убарҭ инеиуа, имаҷымкәа ҳәа сгәы иаанагоит, иҟоуп убыс, абри аекономикаҿы алҵшәа змауз, дара, аҵара аганахьгьы алҵшәа уаҟара змауз, аҟазара аганахьалагьы алҵшәа уаҟара змауз, аполитикахь днеир ауеит. Убри уиаҟара Аполитика иаша. Избан? Ҽыԥхьак убра рҭоума? Убра схы иаасырԥшып ҳәа. Акгьы злам рзыҳәан. Ус иҟоуп, аԥҟарагь иҟоуп, убри еиԥш, дарбан иполитику? Аполитик уиоуп, убриоуп, егьаҟазара ангьы даҽа уск аҟынгьы акы изыҟамҵаз аполитикахь днеиуеит ҳәагьы убри еиԥш жәаԥҟарак ыҟоуп, урыс бызшәала иҟоу. Аха уи акәӡам сара исҳәарц исҭаху, аполитика ҳара иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы акапан аполитика еиҳахеит. Аекономика акапан аасҭа, убри, азин акапан аасҭагьы. Иара ус аԥҟарагьы ыҟоуп, политологцәа ирҳәоит, азинра анмаҷу, аполитика еиҳахоит ҳәа, да? Ара аекономикагьы маҷуп, азинрагьы уаҟара ашыкьыбжьгьы да, рацәоуп. Уиоуп аполитика зырацәаха. Ангьы абра аӡәы иҳәеит, аполитикахь анеира уаҟара ибзиа имбо иҟалартә еиԥш иҟаҵатәуп ҳәа. Избанда, ауаҩы ихы ахьааирԥшуа еиҳагьы аекономика аҿыноуп. Аекономика аҿыноуп еиҳараӡак ауаҩы ихы ахьааирԥшуа. Аполитика усгьы-усгьы, ну, иҟоуп уи еиԥш аполитикагьы, изнаало, аха сара убыс сгәы иаанагоит, иахьатәи аамҭазы аполитика иахьеиҳау, абри даара ахәыцра аҭахуп, иагырхатәуп аполитика. Иҭабуп, Алхас. Да. Дсызгәаауеит, Алхас, ухаҵкы. Саргьы убыс сгәы иаанагоит, аполитика иалахәхо еиҳа имаҷхоит ҳәан, алхрақәа ирылахәхо еиҳа имаҷхоит ҳәан, ҳара ҳаҩныҵҟатәи ҳҭагылазаашьа, ҳсоциалтә економикатә ҭагылазаашьа еиҳа еиӷьхар ҳәан убыс сгәы иаанагоит сара. Избан? Егьирахь, Азҵаарақәа иаҳаӡбыша иаҳа имаҷхома апарламент аҿы? Мамоу, сыхәмаршәа исҳәаргьы, нас, акагьы иаҿым, иаҳа имаҷхоит ауаа. Егьирахь, аполитикатә партиа ҳаналацәажәо, аиаша азыҳәан апарламент аҿы днаҳгароуп уажәшьҭа иполитику. Аха уи даннеилак ауп, уаанӡагьы дполитикхаргьы цәгьамызт ҳәа сгәы иаанагоит. Ԥыхьа убыс иҟан, акоммунистцәа шәхаан убыс иҟан, уи даара ибзиан, иаразнак исҳәоит. Ахәыҷы ашкол аҿы даннеилак инаркны дыргон. Аетапқәа ыҟан, аетапқәа ыҟан, етап-етапла, асоциалтә лифт ҳәа акы рымҳәахуеи уажәы, днаргон, дҩаргон, иҵон, аԥышәа иоуан. Иахьа убри дполитикхозар, апарламент аҿы инаҳго убри аԥышәа абаиоуеи? Аԥышәа, са сгәанала, сгәаанагарала, аԥышәа иоуроуп иара аполитикатә партиа аҩныҵҟа аусураҿы. Ус анакәха, иара ҳа ҳполитикатә партиақәа иаҳа иӷәӷәахароуп. Урҭ иаҳа ианыӷәӷәахо убысҟаноуп ҳара ҳалхратә система анаҳаԥсахлак. Уажәы ишыҟоу еиԥш ҳцозар, усҟан иара ҳаргьы изааӡари, азнык азыҳәан асъезд аҽазыҟаҵара ҳаҿын. Аԥсны акзаара асъезд аҽазыҟаҵара ҳаҿын, арегионқәа рҿы аконференциақәа ахьымҩаԥысызгьы ыҟан, аха аҵыхәтәаны ҳаҟәыҵит. Ҳзаҟәыҵыз убри ауп, ажәлар еизоит, уи ажәлар шеизо зегьы еилышәкаауеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, ӡәыр игәы иаанагозар, ажәлар мнеир ҳәа ҳацәшәеит ҳәа, ҵыԥх иҟаз асъезд ахәаԥшыр ауеит, шаҟаҩ ыҟаз, насгьы уиижьҭеи аӡә дацымлазар иагхаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, апартиа алахәылацәа. Еизаҳгоит, асиа раҳҳәоит абас, иқәҳаргыло, абри абра дықәҳаргылоит, абри абра дықәҳаргылоит, абри абра дықәҳаргылоит ҳәа. Аха уи акагьы аанагаӡом, аиаша ҳҳәозар. Асиа ыҟаӡам, акагьы ыҟаӡам, уи фикциахоит. Насгьы даҽакгьы, ҳара иҟоуп рҩыза аокругқәа, уажә ҳа ҳусқәа срылацәажәо реклама салагазшәа иҟалеит, аха Мамоу, апартиа апроблемақәа роуп уи. Ҳара иҟоуп рҩыза аокругқәа, аокруг аҿы ҩыџьа ахьықәгылоу ҳара. Партиак иатәу. Ҳпартиа иатәу ҩыџьа. Уи шәаҟамзаароуп изыхҟьо. Уи тактикоуп, иабаԥырхәо? Уи тактикоуп, аха усҟан ари аӡәы ихьӡ ануҳәалак асъезд аҿы, уи уарма напуҟаргьы иухьуеит, уарӷьа напуҟаргьы иухьуеит, аӡәгьы даҳзалхӡом, убри аҟнытә ус иаанҳажьит. Аҩныҵҟатәи аусқәа роуп, убри азыҳәан. Насгьы, иашоуп, убри акәзар ҟалап саргьы исҳәо, абыржәы ирухаҵкы. Иарбану? Алхрақәа аныҟоу, алхрақәа аныҟоу. Ауаа 200, 300-ҩык аҭахыми. Аиеи, убри ауп исҳәарц исҭахыз. Мызкы аԥхьа агитациа ҟауҵаанӡа ажәлар урылалон, агитациа аҟаҵара уалаго, уи агитациа. Уи агитациа. Абри агитациа аамҭа ҩынтә еиҳахоит. Ари апартиала ианыҟауҵалак, ЦИК иаӡбаанӡа, уа комиссиа иаҳәаанӡа дықәгылеит ҳәа агитациа ҟауҵар ҟалаӡом. Арҭ агитациа ҟарҵахьеит, ажәлар ирацәажәахьеит. Ани апартиа иалахәу ҿыц даацәырҵуеит, аӡәгьы дизымдырӡо дҿыцхоит. Арҭ алагоит рпатреҭқәа ҭыхуа днықәла, аус цқьа иауӡом убри аҟынтә. Ҳара еибаҳҳәон, зынӡак иаԥсаӡам абыржәтәи иалагалаз апартиа ахьӡала, 18% аума аныҟазгьы, ҳара мап ацәаҳкуа. Аиеи, ҳара убри абар мап ацәаҳкуа иаҳа еиӷьуп, абас ала уанцо. Убри аҟынтә ҳара иаҳҭахызар, ираӡаны ауаа ақәдыргыло. Ари нахыс. Ари, нас уаҳа ԥсыхәа, ушьҭа ҳцеит, хәышықәса иҳацәцеит ҳполитикатә система ашьақәыргылара аиӷьтәра. Даҽа хәышықәса рышьҭахь абыржәы инааго адепутатцәа, избанда, Аԥсны Ахадара мап ркыргьы, адепутатцәа ирылшом асистема аԥсахра, дара ракәын азакәан дрыдызкылоз. Аха иҟарымҵаӡеит, уа ишеицәажәақәо зегь са исыздырам, уа срылатәамызт, аха абри аҩыза асистема еиҭа инарыжьт. Сақәгәыӷуеит акы заҵәык, абыржәы инеиуа ҳдепутатцәа абри асистема рыԥсахуеит. Рыԥсахып ҳәа. Убри анырԥсахлак ашьҭахь, ҳпартиақәа аԥхьатәи алхра апартиа системагьы цқьа иҽеимхар ауеит. Аха ушьҭан алхҩы, уара упартиа иалахәыз уара ус иубо ҳәа рҳәара ианалагалак, апартиа ахьӡ лаҟәуа ианалагалак, ушьҭантәи аан, абасала, ҳсистема, аполитикатә система аизырҳара даҽа 10 шықәса ҳаԥхьахь иаангеит. Иура, ари апозициа шәҳәахьеит. Абри шәызлацәажәо апартиатә система ахь аиасра шәшадгыло. Уажәшьҭа, сара ишсыҵарҳәо ала, даҽа 20 аминуҭ сымоуп. Шәара шәпартиа аӡәыр дықәнагылома? Аӡәымзар дықәнагылаӡом. Избан? Избан? Ҳан ирацәаҩны инеины, апартиала уқәгылар ауеит, егьауеит ҳәа. Аӡәгьы дықәшәмыргылаӡо? Ахарџь ҳара аԥара ҳамаӡам. Аԥара рҭахуп, аԥара ӷәӷәаны иаҭахуп. Ҳара ҳалхра абыржәтәи аԥара рацәаны илақәдырӡуеит ауаа. Нас, Иура, асистема партиа ҳасабла шәышԥаҟоу, иқәшәмыргылозар? Апартиа ауаа Ну, изҭаху ихатәы нас дхықәиргылар, ҳицхраауеит, ҳабжьы ҳҳәоит, абри даҳгәаԥхоит. Ажәак. Шәықәа шәрыдгылоит. А? Шәықәа шәрыдгылар ҟалон. Шәықәа ҳрыдгыло. Аха хаҭала ҳахьӡала аӡәгьы дықәҳаргылаӡом. Уи изыхҟьогьы моментк сҳәеит, акы агитациа унаҭаӡом, ҩба иҳамаӡам ҳара уи аҩыза аҟәрышь. Амал змоу иахьа апартиақәа, ну, изларыҟало алакгьы, анантәи иаама, арантәи иаама, урҭ иахьа аус дыруеит, ани аус зуа, агитациа ҟазҵо, мала аӡәгьы ус иуӡом. Убырҭ роуп аԥара зҭаху. Убри иҳәынҷаны иуҭар, иахьа хәлаанӡа ус иуеит ажәлар ҳәа. Уи умамзар, уара ана ателевизор аануқәгылан акы уҳәеит, анырра иуӡом. Абри аҩыза асистема аԥаҳҵеит. Иара уи акәым, даҽак ҟаҳҵар ауан, иара абыржәы иҟоу алагьы. Округ аԥсышәала шәаҳәа, алхырҭа ҭыԥ. Уи ала акәымкәа, иаҳҳәап, араион зегьы бжьы ирҭозар, араион. Хәы, ааба ҳамами, Аҟәа зегьы. Иура, шәхаҵкы, уи иҟам ианымоуп уажәы, ашәҟәы ианым. Нас уи иалаҳхуа, иахьа иҳамоу закә, Виачеслав Михаил-иԥа, акоммунистцәа рпартиа, заҟаҩык шәыргылода, алхрақәа рахь шәышԥанеи? Сгәанала, абри зҵаара ҳәа иқәдыргылон апартиақәа зегьы. Ҩынтә ишаны, акы хынтә ишаны ҩба ҳәа иҟами? 12 ҭыԥк азин рыман анкьа. Анкьа ус. Уа ус изыҟоу, ҟаблак иқәыргылоит роуп. Усҟангьы абни 12 ҭыԥ рҿы ирзықәыргылаӡомызт. Уажә ҟаблак азин анроу, ирымаӡам усҟак ауаа. Аха ҭыԥхықәрала изнеиуашәа збоит, уажә ҳарҭ акоммунистцәа ҳаҿгьы макьана еиза ҟамлаӡацт, ҩымш-хымш ашьҭахь иҟалараны иҟоуп. Изҭаху, ҳара иаҳҭаху дара ирҭахӡам. Уажә убас иҟалеит аамҭа, абиԥарақәа рҽырԥсахроуп. Уи апроцесс хьаа узҭо процессуп, аха иақәнаго процессуп. Аҿарацәа ааит. Шьоукы ирҳәоит, аҿарацәа рышықәса адепутат шанио иҵегь иацҵатәуп ҳәа. Сгәанала, иҟоуп, бзианы иануп. Ибзианы иануп, аҿарацәа ааиаат, апроцесс аҽаԥсахаат, аиҳабацәа ашьшьыҳәа ицароуп, егьырҭ ааира иаханӡаҟоу рԥышәагьы рызҭоит. Уи акы. Изҭаху ҳа иаҳҭахӡам. Ҭакԥхықәрала иазнеиуа, ишәҭаху дара ирҭахӡам. Ҭакԥхықәрала иазнеиуа, издаҳкылаз ԥыҭҩык ма ԥыҭҩыкгьы. Иаҵахар ҳәа ишәо зегьы ҟалап, ԥхаршьома, ԥхашьараӡам са сгәанала. Уигьы ыҟоуп. Аха даҽакала ҭакԥхықәрала дазнеиуа, макьана сышықәса хаиҳәа иақәнагам ҳәа изхәыцуагьы ыҟоуп. Ну, быжьҩык, ааҩык ықәҳаргылоит ҩымш-хымш ашьҭахь. Абыржәы апартиақәагьы иныԥшы-ааԥшуан. Апартиақәа асъезд ҟарҵоит, сгәанала, азакәан ианҵатәын, шьҭа ииасхьоу усуп, аха асъезд аизгара уадаҩуп. Асъезд аделегат далахәроуп, ани далырхӡом. 100 рҳәан, асъезд ааизырган, рызҵаарақәа рыӡбуан. Убри аҟынтә иныԥшы-ааԥшуан. Макьана иахықәдыргылаша, иқәдыргылаша иԥшыхәуеит макьана. Иазхәыцуан. Иазхәыцын. Партиа уигьы тактикоуп. Аинар ааҩык ықәдыргылеит, иауеи ааҩык. Ирымоуп аҷкәынцәа хара змам, ҳабла иқәдыргылоз. Аха ааҩык иаҳа иаԥсоуп ҳәа иазхәыцны, урҭ ықәдыргылеит. Аиеи, аха сиала иҟашәҵаргьы ҟалоит наҟ-наҟ. Изхысҳәааз, уа азҵаарақәа рацәаны иҟоуп. Уажә зҵаара хадас иҟоу. Абри алхрақәа рхылаԥшра. Апроцесс иалахәу зегьы, са сықәгылоума, апартиа схаҭарнакума, сахылаԥшуама, агәрагаҩцәа среиуоума, ҳазегьы иаҳуалуп абри апроцесс ииаша аныҟәгара. Еиҿкааҩцәа, еиҿыркаауа акәымзар, иахылаԥшуа зегьы акәша-мыкәша иҟоу ҳауп. Ҳазегь ҳҭыԥаҿ ҳаныҟала, алхрақәа бзианы ицоит. Уи ахылаԥшцәа уи асеминар рызуны, рзинқәа раҳәаны изҿу абри зегь ҟаҵатәуп. Уи аамҭа кьаҿла иҟауҵо усуп. Ауаа ахылаԥшуеит, аха изшахылаԥшуа издырӡом, алхрақәа анынҵәалак данаҵаҟалок, даныҵҟьо. Уи аамҭа цеит, Виачеслав. Уи уажәоуп ианааи аамҭа. Уи исҳәоит сара, нас, уи уажәоуп ианааи аамҭа. Ҳара ҳпартиа уажәоуп асиақәа ақьаадқәа анҳау, ҩымз ҵуеит, убри азын ҳара закәанла иҳамаӡам иара. Аха уи жәамш шыбжьоу сара сгәы иаанагоит, иара апартиа аизарақәа мҩаԥганы, дара рхаҭарнакцәа рықәдыргылар еиӷьуп ҳәа. Аха даҽа ганк амоуп ара, иахьатәи аамҭазы ҳара ҳабжьы наҳгаӡом, абжьы раҳҭаӡом аидеиақәа. Ҳара иаҳҵәаӷәот, ишәхамышҭын, ҳара макьана ҳбиуллетен аҟны иаҳҵәаӷәот. Уигьы иашаӡам ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уи иаԥсахит. Ҳамԥсахӡац макьана. Иаԥсахт, макьана иаԥсахт. Ҳамԥсахӡам, Вячеслав. Аха иаҳҵәаӷәот макьана. Исмеи, ҳара аидеиа азын ҳабжьы наҳгаӡом, ҳара иаҳҵәаӷәот, иаҳҭахым. Убриоума иаҳԥырхагоу, ҳара аидеиа азын иашоуп. Убриоума иарбаӡан аидеиа? Партиа иамоу аидеиас, Гиви, алхрақәа ааит, абри хыркәшаратә зҵаароуп са сзы. Уи уажәы аидеиа мацара ус иузҳәаӡом, шәызхьӡои? Ҳара ҳпартиа иахьатәи аамҭазы, ҳара аидеиас иҳамоу иахьатәи аамҭазы аԥсахрақәа аҭахуп. Аԥсахрақәа аҭахуп инарҵауланы. Ани хыхьтәи баша уналакьысуа акәымкәа, аԥсахраҵәҟьа аҭахуп зехьынџьара еиуеиԥшым анаплакқәа, зехьынџьара ахырхарҭақәа рҟны. Уи ицәгьоу, иуадаҩу усуп, уи мышкала иузааӡаӡом. Уи иҟауҵароуп, иахьа азҵаара ақәыргыланы, иҭҵааны уазхәыцроуп ԥхьаҟа 15, 20, 25 шықәса рыла ушазнеиуа, избанзар, шықәсык, ҩышықәса, хышықәса рыла узнеиӡом, аҵарауаа уи ирдыруеит. Сара даҽакы ацҵара сҭахын ара, ари азҵаара ықәгыламзи, аполитикатә партиақәа рыла ицо, ҳара усгьы иахьатәи аамҭазы алхрахь ицақәо зегьы еилыркаауеит. Аполитикатә партиа амч змауз уи диааиӡом. Изаҳӡои? Изаҳӡои ҳара ҳаҩны, ҳара аҭыԥ аҟны иҟоу ақәԥарақәа, аибашьра сымҳәаӡеит, ақәԥарақәа, уи бзиоуп, иара ақәԥарақәа иҟоу аҟны. Аицлабра. Ара аимдатла уҳәар ауеит, ма ақәԥара уҳәар ауеит, ансарс. Иҟоу аҟны ииааиуеит аполитикатә мчра зауз, урҭ роуп ииааиуа. Ус иҟалеит ҳара ҳҟны, уи даараӡа ибзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар абри шьаҿоуп, аҩбатәи ашьаҿа, иара аполитикатә партиақәа иахьатәи аамҭазы уаанӡа изҳәоз, апартиатә ссиақәа рыла иаҭахӡам ҳәа уажәы ирҳәо иалагеит. Ишнеи-шнеиуа, сгәы иаанагоит, усгьы ирыԥсахуеит алхратә закәан, усгьы партиала имцозаргьы жәбап аамҭала. Избанзар, ани аҭыԥ аҟны ииааиуа апартиа зымч зауз ауп ииааиуа, ус иҟамлозаргьы жәбап. Дарбанзаалак, партиақәа гәыԥла ицо, хаҭала ицо, иаҳҳәап, уажәы еиуеиԥшым, Амцахара роума, иакәу Аԥсноума, Форумаа роума, Аԥсноума, рызегьы изыдгылаз роуп ииааиуа. Ус ауп. Иҭабуп, Гиви, Ҭемыр Гәлиа. Ну, знаешь, абри зҵаараны иқәдыргылоит зегьы. Апартиақәа 10 ҳамоуп. Иаҳҳәап, 1000-000-ҩык аҟазаап. 10 000-ҩык роуп апартиа иалоу. Ибзианы. Абарҭ 10 000 азинқәа зегь рыҭаны алхыҩцәа, егьырҭ 120 000 иаанхаз азин рымаӡамкәа ииашаӡам. Нас 35-ҩык ираҳҭоитеи азин? Ҳара 10 000 апартиала ҳҳәеит, шәара ишышәҳәола, 35 партиада. Уи амаҵаҟа ари ауп иҟазҵо, амацара иауӡом, иашаӡам. Ишԥеишәыԥхьаӡа? Ҭемыр Гәлиа иациҵо. ФНА партиа ихабалак алхрақәа рҭыԥқәа рҿы ркандидатцәа ықәдыргылаӡом. ФНА имҩаԥнаго аполитика иақәшаҳаҭу, иазыразу иҵегьы апартиақәа ыҟоуп. Урҭ ихықәдыргыло ФНА иқәдыргылаӡом ркандидатцәа. Шәара шәпартиа аҟынтәи хазы иқәшәмыргылаӡои? Акандидатцәа аизара мҩаԥыжәгома? Иҟалоит, уигьы иҟалоит, ФНА рҿынтә иқәгылақәа иҟалоит, уажә иаразнак дара заҟа иҟалоз шәзаҳәом, асиақәа анырҩлак, нас аинформациа шәоуеит. Сара исҳәар исҭаху, иара апартиа имҩаԥнаго аполитика иақәшаҳаҭу, иазыразу апартиақәа ыҟоуп. Урҭ ркандидатцәа ихықәдыргыло, ФНА иқәдыргылаӡом ркандидатцәа. Егьыс аӡәгьы иԥырхагаӡам, ихабалак ҳара иқәҳаргыларатә азин ҳамоуп, аха уи изыҟаҳҵаӡом, избан акәзар, иҵегьы апартиақәа ыҟоуп еиуеиԥшым, урҭгьы ирымазароуп аҭагылазаашьа рхы аадырԥшратәы, рпартиақәа рҿынтә иҿыцны иԥырҵақәазгьы уа иҟоуп. Убри ала аиҿцәажәарақәагьы цоит иҵегьы. Иҭабуп. Беслан? Ҳара ҳпартиа, Жәлар рфронт, ҳпартиа қәыԥшуп, да, Жәлар рфронт ҳәа изышьҭоу, аиашареи аизырҳареи ҳәа, да. Ҳара ҳпартиа, ҳара азин ҳамоуп ҳәа акәӡам, азингьы ҳамоуп, дасу апартиа азин амоуп иқәԥарц, апарламент ахь анеиразы. Азингьы амоуп, иагьаҳуалуп ҳәа исыԥхьаӡоит абри алхрақәа раан, да, аҽалархәра, ари апартиа иауалуп. Иарбан партиазаалакгьы иарбан партиа, да, иауалуп, иауалуп. Ус иануп иара азакәангьы, апартиа изыҟоу ақәԥара, аполитика амчрахь анеира. Уи нас иара ахаҿсахьа аанарбоит, иара аиашоу, ииашаму ажәлар нас ирыԥхьаӡоит, ирбоит. Ааи, ауаа ақәҳаргылоит, нас шԥа, хымԥада, аизара ҟаҳҵоит, ну, зехьынџьара иқәҳамыргыларгьы иаԥсоу, зегь раԥхьаӡа. Ааи, зегь раԥхьаӡа убыс ҳгәы иаанагоит, ҳара ҳкандидат уахь инеиуа абри аҳәынҭқар хәыцшьа имазароуп, аҳәынҭқарратә хәыцшьа. Абри сара даара исҳәар сҭахуп хәыҷык, ҳҭоурых аҿы иҟан ихьтәу парламент ҳәагьы иахьӡырҵеит иара, золотой парламент ҳәа, ну, Владислав Григорьевич дызлаз апарламент. Избан убыс изахьӡу иахьа ҭоурыхла иахьӡырҵо? Убра рхәыцшьа, политикатә хәыцшьа ирымаз аҳәынҭқарреи азинра иазкын иара. Уи зегь раԥхьаӡа. Рҿахәҳәара иазкын. Ааи, азинра, аиҟарара, аиашара, ахақәиҭра, абри еиԥш ахәыцшьа рыман абарҭ, убри ауп убри еиԥш алҵшәагьы зрымоу. Сара даараӡа исҭахуп абри ҳара ҳаԥхьа иҟало апарламент убри иаҿырԥшыганы, иаҿырԥшыгас иааганы, убас аҳәынҭқар хәыцра рыманы, азин хәыцшьа рыманы, абас иазнеир, абзиабара аԥхьа игыланы, ус сгәы иаанагоит, абри апарламент алҵшәа дуқәа ауеит ҳәа. Иҭабуп, Дмитри. Иахьа акәымзаргьы уаҵәы иҟамлар ҟалаӡом бҩыза аҭагылазаашьа, иахьа ҳҳәынҭқарра зықәныҟәо аполитикатә система анаҳԥсахуа. Шьаҭанкыла, даҽакы аусура ианалаҳарго, уи хымԥада, уи аҭагылазаашьа ҟалоит. Иахьа шәпартиа? Уи ҟазҵо уаагьы ҟалоит. Иахьатәи ҳҳәозар, уи идеиоуп, уи ԥхьаҟатәи усуп. Иахьатәи аҭагылазаашьаҿы, абра хыхь исҳәарц салагеит, уажә иацысҵоит. Аимперативтә мандат зныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳазлацәажәахьоу алаҳамгалар ада ԥсыхәа ҳамамшәа абас ҭагылазаашьа ҳбоит. Иара убас адепутат ируакуп. Адепутат зегьы ианазыжьуа, абри неприкосновенность ҳәа ҳазҿу, абри иазааҭгылатәуп, иазхәыцтәуп. Иахьынӡауала абарҭ ашьаҿақәа рыла адепутат иалхыҩцәа дрыдҳәалатәуп. Иахьынӡауала азакәангьы адҵа инаҭароуп, дара рышҟа амҩа ахыҵра, рзыӡырҩра. Анаҩсаны, иара хыхь шәызлацәажәоз, уи алхрақәа раамҭа азыҳәан, уи атрансформатор аума, амҩоума, уи иара иусӡам. Иара ишиусымгьы алхрақәа раангьы, анаҩсан иҟаиҵозаргьы, уи изыҟаиҵо, ишыҟаиҵаша, уи ҟазҵаша ауаа ыҟоуп, уи ҟазҵаша амчрақәа ыҟоуп, аусбарҭақәа ыҟоуп. Убарҭ иҟарымҵозар, идирҟаҵароуп. Уи азын афункциақәа имоуп, уи азын апарламент амчра амоуп. Аха ҳара иҳахьуа иреиуоу, ҳпарламент амчра иамоу аҳәаақәа ҳҽырҭагӡаны азҵаара аӡбара абри маҷк иҳалшаӡом макьана. Абри амчра ҳхы иархәаны, ахылаԥшра, ақәыӷәӷәара иахьаҭаху, аусбарҭа ачынуаҩ инапынҵа ахьынеимыгӡо, убригьы иқәыӷәӷәара иҳалшоит, уи алшара ҳанаҭоит. Убри аганахьала, Жәлар Реизара апарламент даара амчра ду амоуп. Аха ахархәара маиуӡеит, убри иахьа иҟаӡам. Абарҭ ахархәара, анаҩсан абра хыхь иазгәасҭарц исҭаху, аиҭакрақәа ҳрылацәажәоит. Уи сынтәа акәым, уи ҵыԥх акәым, уажәшьҭа акыр шықәса ҵуеит. Аиҭакрақәа ҳара Жәлар Реизара апарламент аҟынтә иҳалагароуп. Абраҟа изгәасҭарц сҭахуп, аидеиақәа иахьа уаҵәы ҳәа ҳазлацәажәо иреиуоуп Аҟәа ақалақь, аҳҭнықалақь ахада ауааԥсыра ралхрала иқәыргылара. Алхра, азеиԥш алхра ҟаҵаны, ҳаҳҭнықалақь ахада иалхра. Уи азын имариаӡам, иашоуп, аха уи азын иара ақалақь абиуџьетгьы, иара уигьы алшара ҳанаҭоит, уахы ныҟәнагаратәы алшарагьы амоуп. Абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа хыхь изысҳәаз, апрокуратура хада иахьынӡауала апарламент анапаҵаҟа анагара, апарламент иаӡбо, апарламент имҩаԥнаго аусқәа. Уи аҟаҵашьа имариаӡам, аха ҳара имариоу акгьы ыҟаӡам, ара аҳәынҭқарра аус ҳалацәажәоит анаҳҳәа, адепутатцәа ықәҳаргылоит анаҳҳәа, иаҳҭаху. Апарламент ахылаԥшра алшоит. Мап, иахьа реидҳәалара ахьынӡаҟоу, русеицура ахьынӡаҟоу, абри ҳасаб азутәуп. Шәара ааҩык ықәшәыргылеит, иҵегьгьы даҽа џьоукы шәрыдгылоу, мамзаргьы Ааҩык уи иахьа уажәраанӡа иҟоу ааҩык, аха шәгәы иҭоума иҵегьы? Аизара ыҟан, ааигәа Аинар имҩаԥнагаз аизараҿы азҵаара шықәгылаз ишыӡбаз ала, алхырҭатә ҭыԥ хадақәа реиҳараҩык рҿы иқәгылаз ауеит акандидатцәа. Шәа шәзыдгылоу, мамзаргьы шәпартиа иалоу. Ааи. Анеза? Апартиа аҟынтәи иқәдыргыло иаарласны аизара ҟалараны иҟоуп. 10-ҩык рҟынӡа иқәнаргылоит, аха уи адагьы инициативатә группақәа рацәоуп, Аԥсны иқәгылақәо ҳахьрыдгыло даара ирацәоуп. Шәзыдгылоу? Ирацәоуп даара ҳзыдгыло. Аха абраҟа ҳахьцәажәоз ирҳәон, асистема иаԥсахтәуп инеиуа аусура рылшаратәы, даара ихәыцны иалхтәуп ҳәа сахәаԥшуеит. Насгьы апартиа амчра зыдгылоу роуп иаиааиуа ҳәа абра иахьаҳҳәаз, уиаҟара сақәшаҳаҭӡам. Избан акәзар, уиаҟара ҳҳаракӡым апартиақәагь зегьы, иахьа иҳараку аԥареи ауаҭынхареи. Убри аԥыжәара амгаратәы культурала ҳҳаракхароуп, уи ҳаԥхьаҟа ишьҭоу усуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟнытәи иахәҭоу рыхьӡ аҳәара ҳалшаратәы, рхаҵгыларагь ҳалшаратәы апартиа аус ауроуп ҳәа сахәаԥшуеит, апартиақәагьы зегьы аус руроуп ишахәҭоу еиԥш. Насгьы апартиақәа рацәахеит, урҭқәагьы ибзиахо изҳауа ҟалааит, аха абарҭ регистрациа ҳәа рымҳәоит, перерегистрациа партии, убарҭ шықәсык ҟара иаҿын абри ҳара ҳпартиа убас алыхәҭа икылхны, ишахәҭоу еиԥш акәамаҵамақәа иацу зегьы игәаҭаны азин ҳарҭеит, аха убас еиԥш иҟоума егьырҭгьы зегьы? Иаҵанакуа ажәларгьы убас ирацәоума? Урҭқәагьы зегь гәаҭатәуп, аха ахылаԥшра амоума, иабанӡаҟоу? Офисқәа рымоума зехьынџьара? Убарҭқәа зегьы иҳагу даара ирацәоуп, нас ианҳахьлак изҳахьи ҳәа ҳҳәоит. Иаша ҳҳәар еиӷьуп иаҳа, апартиақәа раартра мариахеит, иаҵанакуа ауаа маҷхеит. Адепутат амчра имоуп, аха имчра ихы ианаирхәалак ажәлар рышҟа иаанхо маҷуп. Ихы иара иусқәа дшаҿу аамҭа цоит, ажәлар рхаҵгылареи уара ухәтәы аусқәа зегьы анеицылалакгьы иумбоит, иубоит, иҳаранакхоит, иҳаранаку рацәахоит, иланҟәу рацәахоит, нас еибарыҩны ажәлар пату ҳақәырҵандаз ҳәа ҩбаҟа мза анаанхалак иҩуа иҭрагь ҳнеины ҳабжьы анраҳҭо изхароу ажәлар ҳауп. Уагьы ауаҭынха гәыла, егьи убарҭқәа зегьы ԥхьаҟатәи усуп, аха убарҭқәа зегьы ҳариааины ҳаныҟало, са сгәы иаанаго убасоуп. Аибашьраан ҳацәкны, ҳаидгыланы, ҳазҿагылаз шаҳдыруа еиԥш, ирымҳәои абри ажәаԥҟа, алақәа абга анырбалак зегьы еидгылоит, рхала ианаанхалак реибафоит ҳәа, ахықәаҿ ҳнеины ҳнықәгылаанӡа ҳара ҳаидгыланы иаԥсоу иалхра ҳазыҟаҵоуп ҳәа макьана избаӡом, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу уадаҩуп аусқәа. Ахыркәшарахь ҳааит. Нас, хыхь ишысҳәаз еиԥш, Аԥсны акзаара аизара ду мҩаԥганы, съезд мҩаԥганы аӡәгьы дықәҳаргылаӡом. Егьирахьы, нас, аус анаҳуаз, уи маӡаӡам, исҳәоит, 20-ҩык инарзынаԥшуа асиа ыҟан. Асъезд аҿы зыӡбахә ҳәараны иҟаз 20-ҩык инарзынаԥшуа асиа ыҟан. Уи аҽаԥсахуеит. Егьи апартиа алахәылацәа рхыԥхьаӡара акәзар, апартиа 2009 шықәса рзы политикатә партианы ашәҟәы иҭагалан Аԥсны акзаара, убасҟан 24 нызқьҩык алан апартиа. Нас уажәы усҟак иҟам ҳәара аҭахума, уи зегьы еилышәкаауеит, нас, изызкыз. Усгьы ҳҳәар алшоит, аха закәан иахәҭоу, ишахәҭоу убыс иҟоуп, абра шәара ишышәҳәаз еиԥш, ҳа ҳхаҭа лыхәда икылхны зегьы ишахәҭоу асиақәа ҟаҵаны иҳамоуп. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳдырраҭара сааҭки бжаки аефир аҿы иҟан, иҳамбаӡакәа аамҭа цоит, ҳара шәара шәзааҳаԥхьо, шәидеиақәа шәҳәаларц, еиуеиԥшым азҵаарақәа нас шәышрыхәаԥшуа, ишәҭаху зегьы шәзымҳәозаргьы, еиҳарак жәлар рпартиа есқьынагь агәынамӡарақәа амоуп, аха игәашәҭазар, зегь реиҳа дара цәажәоит. Маҷӡак шәсырлахҿыхыр сҭахуп, ақәҿиарақәагь шәзеиӷьасшьоит, аибашьра аветеран Геннади Сабуа ҳәа дыҟоуп, абас еиԥш алаф аниҵеит аинтернет аҿы. Аӡәы иазҵааит, узцои адепутатрахь рҳәан. Сызцо шәымбои, иҳәеит, иҟоу шәымбаӡои, акоррупциа, иҳәеит, ахырзаман, аҵарҭышагара, акаамеҭ ыҟоуп аҳәынҭқарраҿы, иҳәеит. Избан уара убри уаҿагыларц угәы иҭоума ҳәа ианиазҵаа. Мап, схы аласырхәырц сҭахуп, иҳәеит. Убас иҟамлааит, шәара иалышәхуа ауаа ажәлар рҿахәы рҳәо, ажәлар ирыхәо азакәанқәа рзыҳәан рнапы шьҭырхуа иҟаларц ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, ҳара ҳалхыҩцәа, ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, ҳара иалаҳхраны иҟоу апарламент убри шәара шәнапаҿы иҟоуп. Шәара шәыбжьы шышәҭиуа убри алҵшәоуп ҳара иҳауа. Иҭабуп идуӡӡаны шәахьҳахәаԥшуаз, иҭабуп ҳасасцәа шәхаҵкы шәахьааиз. Анаҩстәи ҳефир хаҭала адырраҭара аизара аныҟало ҳәа сызҳәом, избанзар абри алхратә кампаниа иалагар, усҟан ҳара азин ҳамаӡам хаҭала апартиақәа раагара, ҳазхәыцуеит ишыҟаҳҵаша уажәазы. Елеонора, иаҳамҳәаз нас ишышәҭиуа ҳәа акәым, ишрышәҭо ҳәа. Ааи, ишрышәҭо. Ну, аҭирагьы уигь макьана иаҟәыхӡам. Аҭарагьы ыҟоуп, аҭирагьы ыҟоуп, аха шәыбжьы рышәҭо, аҭира мап ацәышәк, иҳәеит Алхас Манаргиа, иҭабуп идуӡӡаны, абзиараз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа.